catochi? Yes, cu Multi-X! Hunga bo cuatro cifra, tres cifra, dos cifra, dilanti y patras. Corda pidi bo Multi-X y multiplica. Te cu cinco bia! Si bala FP sali, bo a gana e premio catochi! Y bo ta wega atrobe! Multi-X ta costa automaticamente mesun suma cu bo a inverti den catochi. Bo ta kla pa multipliká bo premio katochi? Multipliká bo premio katochi, dos, tres te ku sinku bia. Multipliká bo premio katochi, dos, tres te ku sinku bia. Lotto, kambiando bida. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi, make it a combo, ku dos cookie òf chips, refresku di binti ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Puntra pa nos wrap di spinach of di tomati. Wrap ta un dushi opcion pa combina fantastico cu tur nos carni y belegnan. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekarga bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas krédito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Bo karchi ta kabando? Bo. CarQuest Auto Parts Store tin tur kos bou di un solo dak. Bo mester di azeta, oil filter, fuel filter of spark plug? Awel pasa CarQuest, nan tine pa bo. Buska bo bateria di auto, pa boto, pa truck, tur esaki na CarQuest. Anto e bateria number uno na Merca, e Die Hard. Asesorio pa auto y brommer, si, hasta e cover pa tapa bo auto y bo brommer. Tambe si bo mester piesa pa bo auto na Aruba, bo auto ta para, bo vehiculo ta para pasobra bo no tin piesa, awel nos ta order e piesa pa bo pa asina bo koe kore subi bek kareteranan. Pues tuma kontakto ku nos, pasa serka nos na Piedra Plat 93 òf yama nos 585 06 60. CarQuest t'ei pa bo auto tambe ta kontentu ariba kaminda. 50% di descuento riba tur compra cash den full nos tienda. Cu Crown. Bo ta pensando pa busca un hipoteca? Cu un bon amigo tur cos ta sali miho. Aplica pa bo hipoteca na CMB. Nos lo brinda bo tur e guia, siguransa y confiansa y ricibi un miho solucion hipotecario. Subi riba iamigo dot com, chat cu nos of pasa libremente na cualkier di nos branchnan pa mas informacion. Aplica awo pa un hipoteca na bo midi, hunto cu tur informacion y sosten necesario. Ban kombersá i laga nos duna bo un man pa logra bo metanan rápido i sigur. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up por laga Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ayayay! Check bo combo òf bo box awe mes i Experiencia e union perfecto, obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz y Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Wow! Wak e burger delicioso aki, yená cu melted cheese, mushrooms y bacon! Wendy's Bacon Mushroom Melt! Pa un tempo limita. Lora mi ta lora pasa wami. Bacon Mushroom Melt. Yega bo tin cu yega nos a trae pa bo fresco. Bacon Mushroom Melt. Laga e keshi drip, drip, drip. Hui! Bacon Mushroom Melt. Yená cu keshi cu mushroom y bacon bo sa cu Wendy's tin ele. Pasa busca bo Wendy's Bacon Mushroom Melt prome ke caba. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te dimas, p'e lectornan cu ta pidi mas. Mas pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Tilili tilili, ora mi ta tin djesinku, GSM primo, tempo ke uniko preokupashon tabata kana bai chino. Con bo cachi dies, awo ki mi tin hybrid, no tin cu worry mes, data tin di mes, creando conexion ainda, tilili, tilili tilili, tilili, Seitaria bo ta parti di mi bida, bo tecnologia ta comunica mi cu mundo tur dia, tilili tilili. Creando conexion. Aruba un felis merdia! Bon bini den bo noticiero di Enfoke a traves di Radio Boguia 88.9 FM, tambe a traves di e YouTube di 24 ora punto com y tambe a traves di Facebook page di 24 ora punto com. Nos ta yama bo un bon bini den bo noticiero Enfoke. Aki rato Kolega Patrick Paskel lo tin algun anunsio importante ku ta demostrá ku nos ta kada biaha dal un stap mas dilanti, pero no stap chikito, stapnan grandi. Anto esei ta importante. Anto Patrick ta bai splika bo djis aki ariba e stap grandi ku nos a kaba di dal awe un biaha mas. E ta bin kontento. E ta kontento. E wel, ya bo sa, ki rato bo ta bai tende. Pero, promé ku mi bai na e parti aki, shonnan, mi tin un anunsio importante. Abo sa ki dia bo kuenta di awa ta kaduká? E último fecha di pago di bo kuenta di awa tur luna ta varia un òf mas dia. Bo por chèk e último fecha di pago di bo kuenta di awa aktivo ariba webaruba punto com. Subi e wèpsait, klik den Webcare, bai na e due date lookup I yena e luna i number di persela konserní. Di e forma aki, bo por haña esaki dia bo kuenta di awa ta kaduká i asina bo por evitá di haña multa. Bo tende, no? Esei ta di web. E, pa bo haña multa, tende? Ke men pa bo sa. No lubidá. Red Fish ta keda ariba Sasaki Orange Plaza. Bin come ruman, 280 6666 ta na number di telefon, nan ta habri awe charanson cu un bon pisca fresco pa bo. Un bon calco crioyo tambe ta warda bo. Tur esaki na Red Fish ariba Sasaki. Yega bin come cantidad di pisca cu bo kier, E tipo di piská ku bo ke, pasobra tur esaki nos tin pa bo. Aroneis Food Express ta keda den Lifen. Kome kuminda pa ménos ku dies florin saká bo dilanti. Abo ta bis'é skupi aros, batata fresku asá i kotsmòl. Esei mi ke kome we. Òf pòrchòp. Nan ta prepar'é pa bo. Esei ta na Aroneis Food Express den Lifen pa dies heldu. Ya, yega. Wendy's tin salada, Wendy's tin baked potato, galiña hasá i su sandwichnan sabroso. Bishitá Wendy's un ratu. Nan ta warda bo ku drive-thru i restaurant. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Hey, nan tin menu tambe, tende? Nan tin na menu, nan tin na menu pa, nan tin na menu pa dia di mama. Sí, nan tin na menu. Nan tin un full un menu ki nan Mother's Day. Ya, menu, appetizer, lumpia, bo ta un entrada di surf and turf, ya, glas di champaña, bo mesa, un kos kompleto, pa 37,95. Ta bai bira un lokura ta bai tin na Kowloon tende, tende aki, dia di mama, e lugar ta bai ta rant rant, i si bo ke hasi pedido e dia ei tambe pa take away, hasi adelantá. pasobra pa bo haya bo kuminda n'e ora ku abo ke kome, ya. Kowloon, 582 49 50. Yama nan. The Grand Fish Seafood Restaurant, The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Number di telefon dos ochenta diesinco diesinco, dos ocho sero, uno sinco uno sinco ta e number di telefon. Anto nos ta warda riba bo na The Grand Fish Seafood Restaurant pa bo bin saboria bo cuminda. Saboria bo cuminda sabroso awor aki, bo special ta warda bo. Awe nan tin sopi Komo e promé appetizer, e main dish ta bira pork chop riba grill òf galiña stobá i e menu di seafood ta amplio amplio aya na The Grand Fish. Yega un rato i e Mother's Day tambe nan tin kompleto kompleto un menu tambe ku appetizer ku entrada, strip loin, fish fillet i grilled salmon, tur esaki, hasta dessert nan hinka den tambe. Ke men dos ochenta diesinco diesinco reserva na The Grand Fish pa dia di mama. Kas di mi chepa, kas di nos grandinan, kaminda nos grandinan ta haña un hogar nobo i Un bida di kalidat, ku un kuido profeshonal, ku kumindanan nutritivo. Tur esaki ta na kas di mi chepa. Sinku ocho seis binti kuarenta i un, sinku ocho seis binti kuarenta i un, Bo ta haña bo kuminda krioyo, bo ta haña bo masash, bo ta tiña bo kabei, selebrashon di Santo Sakrifisio di Misa. Tur esei bo ta haña bibando na kas di mi chepa ora bo ta riba sesenta aña. Kuido nechi. Kuido profeshonal. Yama nan bin wak e lugá libremente i keda kontento ku e servisio. Tur hende ta kontente nan. Saludo pa nan awe. Kushina di Tuku tin oxtail soup boy. Aha, sopi di rabi baka. Awe nan tin sopi di rabo di baka. Esei ta aya na Cushina di Tucu. E sabroso! Señora Magalia lanta trempan ta prepara un bon sa un sopi di rabi baka cu su pan bati. Curry chicken, ribs stobá, balchi piscal den saus crioyo, grouper filet den saus crioyo, garlic shrimp, sweet and sour shrimp. Yega shownan, yega bin come saboria nos platonan crioyo awe. Net pariba di Cheng na Bubali, number di telefon, sinku, seis ocho, ocho sinku seis seis. Sinku seis ocho, ocho sinku seis seis, e sopi rabi baka ta warda bo. Yega na kareda i buska bo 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 ke kome we i te ku dos or nos ta warda bo. I despues nos ta habri bek seis or pa dies or ku e basketnan sabroso ku nos tin pa bo. Bishita nos, nos ta warda bo. Kushina di Tuku na Bubali. Subway, Come dushi, come saludabel ta importante den bo bida. Anteori bo mester bai Subway, pasobra ei tin salada, ei tin wrap, ei tin sop. Bo dilanti nan ta prepara bo koi come. E, asina ta, Subway ta ei pa bo i ta warda bo ora aki tur caminda rond di nos isla. Sha Wilson Moore. Abo ke ten bo glas di auto, pretu pretu, kabina di pafó bo no ta mira nada i di paden bo ta mira tur kos eifó, awèl, Sha Wilson Moore ta ten bo glas di auto. Anto e tent ei ta bon pa kuida bo, bo salud pa loke ta e solo ku ta pafó. Kuida bo auto paden tambe pa e rayonan di solo, laga bo airco fria mihó i nos ta tent glas di ofisina tambe meskos pa wanta e damp kalor pafó. Esei ta na Sha Wilson Moore. I nos tin cover pa stuurwiel, cover pa asiento. Hende riba 60 aña ta haya nan descuento. Yega cerca nos rustig. Shete tres shete, tres nuebe, tres nuebe ta e number di telefon. Café Amarili ta keda net pa nort di e retonde di Ponton. Number di telefon sinku ocho tres, uno ocho ocho nuebe. Bo cuminda crioyo ta warda bo na Café Amarili, ya. Concomber stobá, steak di weya. Yega, nos ta warda bo. Marina Pirata ta invitá bo awe pasobra Didi mes t'ei pa risibí bo, tende? Didi Donker t'ei. Di leu, asta ora koriente bai, bo ta mira Didi pasobra su kabei ta blanku blanku. Bo ta mira un kos blanku, ayawal ta Didi. Sí, Didi Donker ta warda bo pa risibí bo, duna bo un bon servisio huntu ku e personal. Bo sa unda tin un tremendo servisio? Taya na Marina Pirata ora bo yega. Nan ta pone bo kosnan riba mesa, atendé bo manera mester ta, ya bo sa, manera bo meresé. Marina Pirata ta warda bo awe. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Awe Loto sinku. ya, ku kuater florin bo por gana 190.000 eldo. 190.000 florin ku kuater eldo. E. Anto e loto di dia ku dos florin bo por dal 86.000 eldo. 86.000 florin. Anto djabierna e mini mega plus, ok, mini mega plus, 430.000 florin. 430.000 eldo. Nos ta warda bo aya na un di e oficinanan di number pa bo cumpra di bo. Y bo multi X tambe t'ey riba Lucky Tree y Catochi. Pidi pa bo multi X y bo ta gana hopi placa. E. Marichi Prente ta habri te sincor. Te sincor hasta las cinco de la tarde. Nan ta habri ochor sera sincor. Horario normal bek. Shirtnan pa bo prent. Bo ke dry fit shirt manera esaki bo ta haye. Shirt ta nechi, ya. He prent, kantidat ku bo ke, size ku bo ke, kolor ku bo ke, kiko mas bo ke shon. Ora bo yega einan bo meta drenta piki bo shirt. Bisa nan mi ke prent dos djesaki, tres djesei, asina. E kantidat ku bo ke nos ta prente pa bo. Anto nos tin metallic, nos tin di glitter. Tur esaki nos tin pa bo y nos ta print normal y nos ta borda. Marichi Printing, 586 8989 ta e number di telefon. E campeon ta warda bo pasobra nan a haya pan dushi. Mane bo gusta shon? Pan dushi ta warda bo na Campeon Self Service. Pan dushi fresco fresco, pan dushi na Campeon. Pan dushi ta warda bo na Campeon. Bay busca bo pan dushi. Buska bo drigidek, buska bo drigidek. Bo banana hecho, no tin piská, tende? Pasobra piská ta man'é skarse dianan aki, lama ta malu, piská no ta kome bon. Pero ta nada, e dianan aki, ora ku lama baha, kos ta bai drecha, no wòri. Tamen bai Kampion buska bo drigidek, buska bo pandushi, buska bo siboyo pika, buska bo bo Banana, bo bo hasa, bo kònkòmber chikito, kla bo ta. Kampion ta warda riba bo. Kònkòmber chikito pa bo stoba. Laga nos ranka sali mesora ku hopi informe pasobra bo mes sa, awe ta un dia ku polisnan ta man'é rabiá rabiá ruman. Nan ta kontrolá ariba diferente kos. Nan ta kontrolá riba taksinan pirata, nan ta kontrolá ariba outonan straño riba kaminda, E Nissan March awoki RHD a bira manera e target di polis y tur esaki. Nos tabata presente, nos colega ta bay mustra e prome imagennan cu nos tabata tey live awe for di e area di Hato. E, net banda di EPB e bandanan, EPB Hato, nos tabata live e banda awe pa nos haya e prome imagennan di nos live pa bo mustra ora cu polis a bay over na Esei no, e otro, live. Um, e, e, ora ku polisnan a bai na, na Hato, na para un auto, a resulta ku e kompai ta tur na gris. Nan ta sospechá ku e ta hasi trabou pirata di transporte públiko, pero tambe, aparentemente, e no por a mustra ningun dokumento ku e tin un status legal ariba nos isla. Nos ta mustra bo imágennan aki Ora ku nos tabata en bibo ku bintikuater ora punto com, tresiendo informashon pa e komunidat di Aruba, sa kete outo ku nan a para i e kompay den outo jeans tuna gris, traha mekaniko i e no ta lokal, e ta papia spañó i e a bai kuné warda a buye bai kuné warda pendiente investigashon riba su status pa ku su legalidat na Aruba. Nan a konfiská e outo tambe. Ke men tipo di hendenan asina aki ta hopi tin riba kaminda sin rijbewijs, sin dokumento válido ku status legal na Aruba, ku outonan ke men mañana dal den bo outo, nan tin rijbewijs i nan ta sin dokumento legal, ke men nan ta saka nan i abo keda ku bo outo tur kibrá. Ke men esei ta un di nan. Despues nan a bai tambe den e area. E mesun team brabo brabo aki di segun mi nan ta polisnan di bario bo sa mi no sa segun mi esei ta nan team. Pero nan ta move riba kaya anto nan ta masha atencion riba diferente control y nan a bai tambe den e area di Rancho anto eynan tambe nan a yega ariba un vehiculo un Nissan March color shinishi anto e compay na wiel No tin un rijbewijs tampoco. E no ta local tampoco. Aparentemente e ta legal. Aparentemente e ta legal, mi ta kere ke ta legal, pero e no tin rijbewijs. Bo ta mira te mesun team di polisnan aki brabo brabo riba kaya. Nan ta manda un raspatim awe. Ami ta haya nan, mi ta manda un raspatim nan ta awe. Anto nan ta riba kaya y nan ta moviendo. E guy aki no tin rijbewijs, ke men bo tin un, bo ta comiendo un, cometiendo un delito door di ta core auto sin rijbewijs. Ke men e tambe a, nan a buye, aki otro video, djis aki rato bo ta wak con nan ta buye y nan ta bay cune tambe. Warda pendiente su Nan ta bai interog'é ariba su koremento di outo sin rijbewijs. E number dje outo no ta klòp ariba e outo. Esei ta loke polisnan a konfirmá na e sitio. Skucha nan kon nan ta yama nan sentral. Ora ku nos tabatin nan, e sentral ta bira kontestá nan ku e outo su number no ta klòp Riba e auto ey riba Nissan March. Ke men e ora ey automaticamente e e persona ki e auto no por ta riba caminda cu e plachi number ey y e persona no tin rijbewijs, pues e tin cu bay atende su asuntonan y nan a buye y nan a bay cune tambe despues di e proceso di tuma informacion na e sitio. Ke men ya bo sa. Esaki ta Iron Eagle? Ah, mi ta kere, bo sa, mi ta kere, mi no sa. Pero nan tin, nan tin wowo riba e hopi dje autonan aki, principalmente auto chikitonan aki, y mayoria di nan ta e Nissan March nan, so como ne pagi? Aha, Nissan March nan RHD. Bo ke men vos a lanta ku mal bezig we. He ku su koleganan, mira Sofia tambe, mira e por ahí nan mana zeya, hom, kabei mará, bo mes sa. Den style ta. Pero ya bo sa, esei ta e situacion. Pero asina cos a sigui cana durante henter dia awe riba caya, ke men polisnan, e polisnan cu a haya un call pa traha. Un calling. Un calling. No worde ke salario. No worde ke salario. E don, e E yamada. E yamada di Dios pa bisa bo sirbi bo pais, bira polis. Cartera. No worde ke cartera. No worde ke salario, djis sirbi bo pais. Anto e e placa lo bin despues. Paso ta poco tin cu once a cop, always a cop. Pasobra esun mes ca bis'é, un ta polis mas. El a busca manera di sali for e polis, bay bira director na kia, despues bira parlamentario y awor ta bira minister. Pero. Y mane ke ta trahando aki, masha lihé lo ta na kia bek tambe pa cuida preso, pasobra no ruman. Ba haña Calling pa bira polis, pero segun mi esun ku e yamada ku bo haña pa bira ministro, pa bira politico, e segun mi e tabata un yamada fake. Fake call. E tabata un fake call, pasobra bo ta fayando tur dia tras di otro, eror tras di eror, awor ku bo ta hasi tantu eror bo a kuminsá bai kopia kiko ta tin di gobierno anterior, Wak apliká. Apliká esei wak por yuda bo, pero ruman e calling ku tin kifo Riba bo no ta muchu bon. E pueblo no ta contento. I bo sa ken ta preocupa, Rocco? Bo sa ken ta preocupa? Evelina Wever Croes. Pasobra segun e tin hopi arma na Aruba. Bo no ta kere mi? Mi ta bay check pa bo. Ora mi wak si mi ta haye. No, no sine kla kaba aki. Bo tin kla? Pero ban, ban, ban anuncia prome pasobra in the meantime a bira diesdos ora i mei di merdia i manera ku nos anuncia awe den oranan di mainta kaba trempan Ku awe mèrdia nos tin un anunsio pa hasi, e ta un anunsio históriko, pasobra e despues di bastante tempu i despues di ku nos a tuma nota ku tur dia nos haña hopi feedback, hopi yamada for di esnan di Kòrsou, esnan for di Boneiru, esnan for di Isla Riba, ku ta mira nos, klaro, tur dia via YouTube, via Facebook, pero nan ke mira nos na Televishon. Meskos na Aruba tambe, hende ke mira nos na televishon. Awor ki pa bo mira nos na televishon, bo mester bai riba YouTube via bo smart TV, pero nan ke mira nos via cable. Bo ta Mas comprende? escogencia. Mas opshon kon pa mira nos. Anto yori nos ta hopi orguyoso di anunsiá awe ku den kuadro di un koperashon ku señor Ramoncito Boy di Dutch Caribbean TV, Ku awe, desde awe, n'e momentonan aki pa djis ora i mei di merdia, nos ta en kadena huntu ku Bo Guia 88.9, pa kual nos ta eternamente gradisí i hopi orguyoso di ta forma parti di ekipo huntu ku Fanchi Rosel i señora Mimi Rosel Koolman, ku ta nos base, kinan nos ta transmití for di radio. Pero tambe desde awe nos ta habri nos halanan mas. I nos ta yega na un públiko mas grandi. I den e kaso aki nos ta bai sa da di awe riba cable, nos ta bai hasi tambe yega na Kòrsou, Boneiru, na Aruba nos ta riba e cable canal 55, atencion, canal 55. Na Boneiro nos ta riba e cable di Telbo, canal 2 na Boneiro. Nos amigunan, famianan di Boneiro ku ta mira nos i ku ta manda WhatsApp ku Messenger, awor bo mira nos riba Telbo canal 2. Djes or i mei pa dos or. I na Kòrsou riba e cable system Flow bo por mira nos riba kanal 109, 109 na Kòrsou. I esta na Sint Maarten por mira nos na riba e sistema di cable WTN na kanal 222, 222. I esaki ta e anunsio ku nos kier hasi ta pa nos ta históriko pasobra awor aki bo por mira televishon, skucha nos via Boguia 88.9, Mira nos via binticuater ora dot com, via Facebook, via YouTube y riba e variedad di canalnan cu bo por mira nos na isla den Caribe Hulandes. De facto, nos ta yegando awoki na e multitud di 300,000 habitante cu ta papia papiamento, cu ta Aruba, Bonaire, Corsou y un parti di Sint Maarten cu ta papia papiamento. Saba cu Steisio tambe por mira nos via e sistema di Sint Maarten y p'esey nos ta hopi orguyoso y nos tin aki e promocion Ku desde awe, ayer kaba a kuminsá kore na Boneiru i nos ta kompartí e kubo pa bo mira e promoshon aki tambe awe. Bibi directo for di Aruba, Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal di djaluna pa djabièrnè mitar di unu di merdia pa dos or di merdia. Bo ta scuch'é, bo ta siguié, awor bo por mir'é na bo Dutch Caribbean TV, tur su plataformanan, di Aruba pa Caribe Hulandes completo. Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal, mitar di un di merdia pa dos or, aki na Dutch Caribbean TV, e canal pa Caribe Hulandes. Entre tanto, ya caba bo ta cuminsa mira esnan di e e e tur caminda, nos ta cuminsa haña portret di hende cu ta manda in in mustra nos cu nan ta mirando nos caba via cable. Nos ta gradici bosnan di curason y nos ta primiti bosnan cu nos lo percura pa tur merdia nos trece hopi noticia, noticia fresco pa nos amigonan cu awor ta mirando nos na Corsou, na Boneiru y na Isla Riba. Lo bo haña noticianan fresco for di Aruba y si tin conan cu bo no ta comprende, palabranan cu bo no ta custuma cune, of hopi bia nos ta usa abreviacionnan, afkorting na Hulandes, di institutonan di Aruba, sea trankil, manda nos un WhatsApp, nos tin nos number di WhatsApp di 24 ora dot com cu ta 583 24 24 24 24 sero sero. 24 24 ke men e number ei e ta mustra un un liña duru pero ta nos liña di whatsapp e ta 583 24 24 klaro bo tin ku pone bo plus dos nuebe shete dilanti hasi nos pregunta i nos ta aklaria kualkier kos ku kisas nos no a splika duidelijk abo sun komprende i pa esun ku ta siguiendo nos e petishon ta hopi grandi pa pa enfoke por yega nan nos sistema ta diferente laga nos sali bisa bo Nos ta papia con manera ke ta, nos ta live, nos tin noticia for di tur parti di Aruba, trece e ultimo informacion y nos ta trece na un forma cu nos lo por y de bes en cuando cu poco humor y tambe un poco entretenimiento. Nos ta entretene bo durante ora di merdia, ora cu bo ta come. Na Aruba nos tin tur hende mara na mesa, na trabou, tur caminda. Bo por ta come cu mal beis, bo ta come bo mester tin cu placer den bo lunch. Nos no kier por pega cu weso si. Pero Meskos ku Patrick a bibisa bo ku nos ta ya kaba tur kaminda, awel n'e momentunan aki, as we speak, nos e papia ku sindikato di polis, spa, na unda? Den nan kas, na Club di Polis Pova, kaminda na Barcadera, kaminda nos kolega Marco Espinosa de Cangaguala ta bibo i direkto enanan pa kuminsá manda e promé informe kon kontento polis ta, pasobra ayera Un ministro di hustisia, rokochon ku tabata inspektor di polis, ku a bandoná kuerpo polisial pa bai bira direktor di kia, parlamentario, awe ministro a bisa ku e polisnan ta haya un yamada pa traha, no ta p'e plaka. Pasobra a kuestioná ku nan ta kòrta den salario di polisnan 12.6%. Anto e kontesta di e minister ta, Aparentemente e no haya ningun coach e momento ey pasobra el a djis contesta e pregunta con cu ta, polisnan a rabia. Laga nos scucha un rato, Marco ta cla pa bay den aire na Club Pova caminda cu e ta bay papia cu e presidente di sindicato di polis spa. Dal bai Marco, laga nos tende. Danki Patrick Speed pa e pase. Nos ta bibo for di e sede di locual ta Politie Ontspanningsvereniging Aruba, POVA Club. Pasobra for di oranan di trempan di mainta tabatin un reunion tumando lugar aki cu e sindicato spa, sindicato di Polis di Aruba, cu tabata reuniendo cu tur su miembresia asina aki di delibera e ultimo puntonan cu tin riba agenda pa locual ta entre otro e declaracion cu no a cay den mucho bon tera di e minister di Husticia. Ayera señor Rodney Sologney a duna un rueda di prensa unda el a vocifera varios punto di preocupacion. Pero laga nos bay un rato recapitula tur e puntonan aki cu señor Rodney Sologney a trece ayera dilanti di warda di Santa Cruz padilanti. Un statistiek bieu. Di dos, si nan mata un hende den Latinoamerica cu un pais cu tin cuarenta, cincuenta miyon, un hende, nada no a pasa. Nan mata un hende aki na Aruba, e statistiek ta bay cielo, di asina halto cu e ta bay. Riba dje mi por bisa tambe e drive-by shooting nan, y danki Dios cu te ainda e no a rak un hende, si, el a rak un hende, si, corecto, poco dia el a rak un hende na su man, danki Dios cu e ta. Bon y desea e beterschap cu su man, pero e no rak e hende ke no mester rak. Cora bon, mi ta bin bek riba 2005 si mi no ta erá, bo so corda mi si mi a faya. Un hende a pone Aruba plat pa añas. Un hende. Awor nos kier esei atrobe? Awor akinan ku nos ta den un problema finansiero, ku nos ta depende di Hulanda, ku nos mes no tin plaka pa paga lokual nos mester paga. Nos mester nos mester kuida tur lokual nos tin eromheen. Nos kier un 2005 bolbe ripiti atrobe? Mi ta kere. Siman ka pasa aki nos tabatin un kolega ku a haya un tiki desgrasia. Nos ta urgi pa minister y gobierno bin cu e solucionnan pa nos e bulletproof vestnan mas pronto posibel. Tin un comision actualmente cu ta bezig ta elaborando riba uniformnan nobo atrobe di polis, cual cu ta bayendo bon caminda, esey no ta un problema te awoki, pero locual ta bulletproof vest mi por bisa cu nos tin algun, pero mi ta kere nan tur a caduca caba. Nos mester bulletproof vest lo mas pronto posibel. Nos polis no ta transporta hende cu problemanan mental. Ora cu algo bay malo, anto un polis mester dal un di e personanan ey, lo bira un problema. Nos ta traha cu husticia, no cu gezondheid. Dus, mi ta pidi bon cla pa nan bin cu e proyecto tremendo, pero nan bin cu esey tambe cual ta hoor erbij. Nos no ke trece nos coleganan den problema cu personanan cu ta ontoerekeningsvatbaar. Pa mi ta honesto, ni sea ta e persona adekuá. Ambulans igual. Ni ambulans, so ambulans mi ta nenga. Departamento di SPO, si mi no ta herá, mester bin ku un, laga mi bisa un transportwagen, pa mi no usa e palabra ku nos ta usa antes, di nan mes, ku hende eduká, studiá pa e hendenan ku ta mentalmente malo, Pa wak kon nan ta handle ku nan. Hendenan ya ku un tiki mas forsa, un tiki mas grandi ku por tene nan bon paso bo no por hasi hendenan aki nada. E hendenan aki kiko ku nan hasi nan ta sali liber di tur akusashon pasobra nan no tin kulpa di lokual nan ta bisa. Anto einan ta unda mi ta bisa si mañan un polis dale e ta bira un problema. Anto esei ta lokual nos no lo kier tampoko pa e polis. Nan a stòp e klas di aña kinanan. Mi tin un vraagteken pakiko pasobra mi mes no sa. Mi ta kere nan ta buska un manera di bezuinig, pero e ta jammer si pasobra nos ta perde e continualiteit. Y actualmente mes nos ta doshen polis short den nos cantidad di polis cu nos mester tin per capita di Aruba. Dus eynan me ya el a bira doshen binti mi ta kere no. Y e polisnan mes cu tin rango cu ya caba superior cu kier bay mas ariba ainda ta pega tambe den locual ta e opleiding aki? Ok, awor aki nan nan a kuminsá ku e famoso HKO, pero kiko ta pasa ku e HKO ta bai dura dos aña i segun mi a komprondé el a kuminsá pero el a kuminsá ku e stuurman robes òf e stuurman ta otro parti beis pues e stuur ta drai unda ke ta bai unda ke barko bai e ta bai dus mi tin ku bai chèk esei un bia mas wak kon esei ta hinká den otro pasobra e no ta bayendo manera debe ser. Otro parti ta ku minister a bisa tambe ku. Nos ta traha di un yamada. Minister esei a kai na hopi mal tera. Berdad nos ta gusta nos trabou, nos ta hacié cu hopi amor y pasion. No ta tur hende por eherce e trabou di nos, hopi di nan a laga sa tambe. Pero nos tambe mester nos placa manera debe ser, mesco cu tur. Ora bo yega banco si e si e calculacion dal 1% menos, bo no ta haya e fiansa. Ora bo yega un shop, anto bo bo no tin e, mi kier sa pan a bira cuatro y cuatro y algo? Cinco y pico caba? Ok, cinco pico. Si bo no tin e cinco florin, chines no ta laga bo bay ke pan. Dus nos mester tin nos placa. Esey ta uno. Di dos. Mester mas motivacion den cuerpo policial. Tin guysnan cu kier haci hopi, pero kico ta pasa? Prome cu nan haci algo, nan ta pensa caba con e gevolgennan por bay ta. Aki na Aruba a para bira ora cu un hende haci malo, el haci malo berdad. Pero ora e polis a bay un tiki fei sla, Cual cu por pasa, nan a lubida kico e guy a haci. Nan ta wak kico e polis a haci contra e guy. Anto esey ta kibra moral. Pasobra wak, nos tur ta hende. Si Marcus y ami yega dal bo ora kinan bo ta bay tum'e, bo ta bay reacciona. Nos ta sinti, nos ta sinti. Dus e polis tambe ta pasa, tambe ta sinti, tambe ta medio hende cu boso tur kinan presente. Dus reactie brengt actie. Y esey pues ta palabranan di señor Rodney Solognier cu ta presidente di sindicato spa ayera na Wari Santa Cruz papiando riba diferente punto di preocupacion cu tin polis no mucho contento entre otro tambe locual tabata e recorte di 12.6% cu keto bay ainda ta na vigor y manera e mes a splica e no ta algo cu ta sin mas Bo por hasi ku bo yega na banko òf Elmar òf web pa asina aki entregá i bisa ku mi ta bai paga 12.6% ménos. En todo kaso, esaki a kondusí e ora ei ku e malkontento a pidi pa yama un reunion general i ku awe ta hasiendo lokual ta un a kulminá un rato pasá un reunion ku ta tumando lugar aki na Pova i nos ta bai kombersá ku un bia mas ku señor Rodney Solognier ku ta bai konta nos kiko ta e mandato Ku e polis a duna pasobra un rato pasá nos por a mira kantidat di patruya aki na e sitio ku nan a reuní ku nan sindikato. Señor Sologney, bon tardi, nos ta bibo riba Boguia 88.9 FM, Enfoke, tambe awor riba henter Karibe Hulandes, pa asina aki tambe sigui tur desaroyo riba nos isla. Konta nos kiko ta e mandato ku bo a haña awe? Bon tardi. Sí, ta lo siguiente, nos a tene un reunion awe ku e miembronan i eigenlijk awe nos a haya Nos a to cierto topiconan y pa nos por cuminsa traha riba nan pa e e deseonan di nos miembronan. Un di e promenan cu mi por bisa ta cu tin hopi con ta bisa rabiamento pa tocante e 5% cu DRA ta bes ta haciendo fout riba mayoria of laga nos pone asina kinan riba tur e landsbesluitnan. Einanan nos tin hendenan ku aktualmente ku ta hendenan ku a bira malu durante trabou, anto nan ta wòrdu perhudiká pa via ku DRA bin ku un beleid di ziek ku ta den un término di bo bevordering bo bira 90 dia AO òf bo pasa e 90 dianan sòri bo ta wòrdu perhudiká den bo bevordering upcoming ku bo lo tin. Ultimo cu nos a KPA a entrega e 40 ta 50 LB nan ultimo ey, tur ta ta fout. Si nan no ta fout cu e 5%, nan tin fout di anciëniteit, etc. Etc. Y mi por comprende cu tin coleganan a gana caso caba den pasado pa cu e 5% y pa e foutnan cu word haci y gobierno ta keda pusha, keda stress, Manda na hoger beroep. Otronan a gana kaso den nan kuestionnan di sik, nan a gana e kaso kual ku gobièrnu mester rektifiká, mester drecha e kuenta i te dia djawe DRA òf mihó bisá e hefe di DRA no ta pone e koki règt. Nos ta sinti ku eindelijk a yega momento ku miembronan di spa a bisa i a duna di konosé, nos tin ku bai vervolg e hendenan e ora di DRA, pasobra nos tur den polis i mayoria boso prensa sa ora un polis kometé algu el a wòrdu persiguí, el a wòrdu hibá dilanti korte, algu a wòrdu hasí, esei prensa sa i prensa ta vòlg tur e notisianan. Wèl, meskos ku e ta konta pa nos, e tin ku konta pa DRA tambe. DRA tambe ta ámtenar. Tambe konosé loke ta un ambtsinstructie. Dus mi ta kere nos mester kuminsá einanan, pone hendenan tur hasi nan trabou manera debe ser. Bo ta hasi òf bo ta na lat, bo ta fout bezig. Einan ta e punto promé ku nos ta nos a kai riba dje awe. E di dos punto ku nos tabatin ta lokual ta e 5% mes nos a nos a bin den un deliberashon ku nos lo bai kuminsá algu atrobe pa bringa e 5%. Pasobra nos no ta keda nos no ta asept'é. Bera e e kaso último ei nos a focus mas riba e tempo liber pasobra ku nos a wak ku posiblemente nos por tabatin un bienestar den e den e direkshon ei, pero mirando ku e no a bai den bon tera e no wòrdu konkretisá mihó bisá, wèl nos ta bole kuminsá un kaso pa ku e 5% di nos salaris. Ayer mi a papia tokante kuen di bulletproof. Mi por bisa ku awe mi a haya dokumentonan di leiding pa nos wak e hendenan ku ta riba lista kaba pa por entregá òf ya entregá no pa tuma e order pa nos por haya bulletproof vest. Esei ta algu bon, mi ta aplaudí esei, nos ta kontento, pero. El a keda na dos so. Mi persona i bestuur tin ku bai wak e papelnan mas mihó si en bèrdat e dosnan ta un bulletproof ku anos lo bisa nos lo aprob'é tambe pasobra no ta zomaar bo ta yega tuma un bulletproof paso bo mester dje. Por ta e no ta bai na rekerí na e rekisitonan ku anos lo deseá tampoko. Dus esei nos ta pending riba dje, pero mi por bisa ku e bulletproof vest a kuminsá move. Esei ta e parti positif. Pero nos ta bai into it mas dip pa asina nos wak kua nos ta bai tuma òf si nos ta buska un otro hende tambe. Paso awor aki tin dos hende kual un ta un hende lokal anto e otro ta un ya kompania lokal sorry anto un kompania internashonal. Dus nos ta pending pa cu esey tambe, pero e ta bayendo miho di ayera pa awe. Y tur esey boso lo keda eherce tambe locual ta e locual ta e control, e operacion di Iron Eagle, a pesar cu tin e e bulletproof vestnan cu no tin kisas e plachinan cu adecuado. Wak, biniendo riba esey, ayera minister a bisa algo cu awe trobe na bole cay riba dje trobe, na bole reclama atrobe. E parti di ku nos tin ku hasi nos trabou ku e plaka no ta desmotivá nos. Mi tin ku bisa ku nos e plaka si ta desmotivá. Mi tin ku bolbe ripití un biaha, e si ta desmotivá. Pasobra nos ta hasi nos trabou manera ku nos yega trabou, nos ta sali, nos ta hasi nos trabou manera debe ser. Nos tin ku. Duna di nos pa e siguridat di pueblo. Ku bulletproof òf sin bulletproof nos ta beis ta hasiende. Anto mi ta mi kier pa pueblo komprondé ku e no ta fásil. Nos ta bolbe bin bèk riba e storia di fin di siman ka pasa e atrobe bo sa Marco, nos kolega, i e ta trese un un malkontento pasobra nos kier mas protekshon pa nos por hasi nos trabou mihó. I tur esei. ta trese stress riba nos. Ta tin punto mas nobonan ku boso a atendé awe tambe ku den e reunion awe ku polis a duna boso mandato komo sindikato? Bon, mandato dirèkt nos no haya, pasobra nos no a bai riba kosnan ku nos ta, pero si nos a trese tambe ku nos lo bin pidi i praktikamente eksihí tambe gobièrnu pa nos bin ku e gevarenpremie ku den pasado a wòrdu medio papiá pero e no a konkretisá. Pasobra, mi ta bolbe ripití, nos no por wòrdu kompará ku otro departamentonan di gobièrnu. Mi ta hopi sòri, dispensá mi e otro departamentonan, por ta si nan ta wak e otro manera, pero nos no por wòrdu kompará. Dia ku nos ta ku Minister Andin Bikker tempu di su tempu, e ke men si e duna nos, e tin ku bai duna tur otro departamento, pasobra tur otro departamento ta kore gevaar. Nan gevaar no ta mesun gevaarlik ku nos. Anos ta dia den dia afó, nos ta target nan pa e kriminalnan. Mi ta kere un, laga nos kohe un ehèmpel, un un brandweerman ta un target pa di un hende. Un target, un brandweerman ta un hende ku ta hasi su trabou. E ta bai, e problema ku e por tin ta ku un kandela por afekt'é i tur eseinan, pero mi ta kere mas bien nos por yama esei un aksident ku por pas'é riba pie trabou. Esei muy bien posiblemente por pasa un brandweerman mientras ku e ta fungiendo, pagando kandela, un aksident, un palo, un kas, un kiko por kai riba dje, por kim'é, etcetera, pero esei nan nos ta yama aksident. Nos no ta yama nan gevaar. Anos ta gevaar, anos ta nos ta target. Manera ku e kriminalnan wak e polis, nos ta target. Nos ta stroba nan di ehersé nan trabou, kual ku ta hasi malo. Anos ta kore gevaar. Nos no ta pidi e gevaar, nos ta bin trabou, pero e gevaar ta bin serka nos, kier òf nos kier. Dus mayoria a bin ku e punto ku nos kier lucha i bin pa e gevarenpremie. I tambe pa nos bin ku un seguro tambe, paso pa nos no mester pasa lokual nos a kombersá ayera kaba tokante e otro kolega. Boso spera mas kisas di un minister di hustisia ku ta bin for di e seno polisial mes, señor Sologny? Pasobra e palabranan ku ayera a wòrdu tresi padilanti, manera bo mes menshoná, no a kai den frontera, pero Expectativanan tabata mas miho kisas, bo lo pensa cu hende cu a eherce trabou y a bisti uniform lo a kisas hiba e riendanan di un otro manera of mas miho? Wel, mi por bisa esaki, si. Hopi hende expect, paso ya ora bo tin un hende in house, bo ta expect cu e ta e sa miho, e sa kico e ta dolo mas miho den. Den e den cas dus, laga nos pone asina, anto ora cu e por trece miho bienestar pa nos. Pero mi tin cu bisa jammer bisa esaki cu hopi hende ta hopi desfrauda pasobra nan a expect mas di señor Rocco Chong. Danki. Bon tardi y danki na bo. Esaki ta pues palabra di señor Rodney Sologné aki conversando cu nos di Enfoke Bibo for di Pova despues cu tabata tin un reunion cu ta tumando lugar aki ya caba for di djes ora y mainta y a culmina un rato pasa pa locual ta e siguiente puntonan cu señor Sologné mes a trece padilanti e descontento cu tin den seno di cuerpo policial. Patrick Speed, esaki ta pues nos reportahe bibo aki for di Barcadera bek pa studio. Danki Marco. Polis ta rabia ruman. Polis Nan ta a rabia. expect mas di e minister di husticia. Ma Rocco un kore kaya straatdienst ruman. No? Sta loko ta amo ki ora ke la Te subi banki kaya skol. no el a bin el a bira inspecteur uniform tur na boton despues ora el a bira hefe di AT unico manera ke ta riba kaya ta ora ke bisti mascarada pa drenta bo kas pa piki hendenan. Te ora ei, abo mira ko, bo mira riba kaya Stradins? Nunka mi mira Rocco Stradins. Ke men, enton, enton un polis ku por yega haye den un kayente kaminda ku nan ta tira mokete riba dje pa e defende su mes etsetera etsetera. Esei ta, esei ta Rocco. Rocco no ta un homber ku a bai kaya sinti kayente ke polisnan ta sinti ora ku nan tin ku dal un grito pa pidi versterking. Sentral manda versterking pa nos! Style asina. Pone purá. Kaminda tur hende ta yega. K-nine, distrito un, distrito dos, tur ta bin yuda. Tur hende ta yega huntu pa pone òrdu. Ah, polisnan di bario tur ta yega. Einan pa yuda. Ròk un pasa den e kona ei. Ròk ta gai bunita ku ta bisti bo mes asina den erko. Anto bo mes sa ei ariba, komandá. Anto ora ku tin un ko e ta den atei pa kasualidat, hefe di atei. Anto e ora nan ta bisti maskarada. Pa nan drenta bo kas, bo mes sa, mie di musa kara. E otro polis riba kaya bo ku ta nan bida ta na peliger. Pa ora nan ta riba kaminda ku emergensia so, ya ta na peliger kaba. Pasobra bo sa ki ora un outo por sali bo dilanti manera loko pasobra nan mira bo. Ku tur bo sirena ku bo lus blou nan ta wak bo. Anto nan por bin dal den bo ku tur konsekuensia. Kosa ki pasa kaba. Ma no, Roca ta cay mangel di cuerpo policial no. Awor ki ta bo mesa ta wan tres porta ta. Nos tin un, nos tin un ex inspector di polis, hefe di prison, ex hefe di prison, etc. Cu segun e, tur cos ta bon na Aruba. No tin arma, no tin nada. Pasobra ora ke ta drumi, bo no sa na kua kas ta drumi, pasobra e tin varios kas ta drumi na dje, riba diferente kama, ku diferente popchi. Anto e ora ei, e sa ki ta pasa. Pasobra su telefon ta riba silent pa no nos strob'é. Bo komprendé? Pasobra e tin ku sosegá, e tin ku koe, e tin ku kumpli ku koe. Su kondishon mester on pa sirbi diferente kas. Anto e ora ei, e sa ki ta pasa afó. Sirena ta bai bin, mardugá, bashament di bala, arma menta kinan, tiramento kinan, tiramento ya banda, tur kaminda, anto pa djaluna mainti yega ku su kari palo, ku e sifranan ta bahando. Wèl, wèl. Pero e ta papia un ko, minister president ta papia otro kos. Pasobra minister president aparentemente a kuminsá kana den bario, anto e ta hayando reakshonnan di pueblo i e ta mira notisia aparentemente. Bon, e ta mira bintikuater ora henter dia. Ta fiel, no tin, no tin mas fiel siguidó ku nos minister president. I tur e ministernan, pero sigur e minister president ta hopi pendiente. Pasobra na Kòrsou tin biaha E no ta admití, pero ora e bai afó sí, e ta admití. E ta bisa nan pasobra nan ta puntr'é, Nos a wak bo? Anto ora ora e puntra unda nan unda bo a wak nos? Unda mas? E di no, bintikuater ora. Unda E nan nos a wak bo. Anto e ora outomátikamente e tin ku admití ku nos ta lider. Anto e ora ei el a bisa un kos ku e ta preokupá pasobra tin hopi arma, Patrick. Asina el a bisa, pero magina bo, e minister president ta papia un idioma, E minister di Husticia cu ta mane biba den un bubble ta papia full un otro idioma. Pero carbon atrobe unda nos ta papia nan mes ta papia. Mira aki, mira aki, mira aki. Lamentable, especialmente ora bo mira e hobennan cu ta envolvi den esaki. Mi a conversa cu Minister Rocco Chong na principio caba di esaki y ultimo el a informa mi cu nan tin, nan ta trahando riba algun avenida of of planes pa por adresa e problema aki. Nos tin un problema serio di arma, muchu arma den nos pais, nos tin problema serio di nos hobennan ku hopi bia a pèrdè perspektiva anto ta bai den e mundo akinan. I nos tin un problema akinan na Aruba ku violensia i ku menos toleransia. Na promé lugá mi no ta kompartí e opinion pa loke ta e parti di kriminalidat. Mi ta kere na diferente momento tambe den reunion públiko den Parlamento nos a presentá tur e sifranan. Nos a pone tambe tur e resúmennan anual disponibel pa parlamentarionan por wak, bayendo bèk for di 2015 te ku awor aki i deliberadamente nos a eskohé tambe pa pone tambe di 2015 na disponibilidat di Parlamento pa purba di saka e parti di politica afor di esaki. Pasobra 2015 manera ta conoci ta un otro signatura un bo tawata tin. Anto ora bo wak e parti specificamente pa loke ta trata arma di candela, bo ta wak te hasta cu esaki a bin ta baha y specificamente tambe e parti di atraco. Ke mi no ta comparti e e pensamento of e ponencia di loke bo a trece padilanti pa loke ta parti di criminalidad. Awel, e ori e nan tin un problema, ruman. Esun ta kompartí e ponencia di e otro. Anto ta kon nos ta bai. Un ta tira pa links, un ta tira pa rechts. Pero e pueblo ta keda meimei ku bala ta kanta konstantemente i. Rònt di nan kas. Anto nos no tin protekshon. Anto ta haya huls tu komentá aki aya ke men henter mester aktivá henter un tim investigativo pa bin investigá. Pero segun Rocco no tin nada. Te ora tiro ku sa kai ba di Guayacan ai, ante ora por ta bo ta spierta den mardugá, kere ku ta pa bo na bin. Por ta pa bo. Ta. Den bario. Wild West tin na Aruba. Po chikitu na tira riba kasi hende. Banda di zona turistiko, den night, bai den night club nan bobou ya, pafó tambe bashament di bala. Ya? Ta banda di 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 night club nan diferente kaminda, tiramento. Ta ya, ta kuestion ku bo ta skucha so. Bo ta haya prueba tambe pasobra e hulsnan, e bisiñanan ta yama y ora polis yega nan ta haya resto di di proyectil benta e bou. Ke men e hulsnan, ke men ta pistolnan ta usa, ta rebolbo. Despues nan haya un rebolbo benta anteayer ei somewhere un caminda kan di kaya na nort. Gewoon riba kaya kan di caminda un revolver benta. Despues ku nan mete un tiramento. Ke men pero mientras tanto Rocco ta bisa bo ku e awo, imagina bo ku e ta oposicion. Tene ki ta jump up e ta hasi no. Nan tira bo ku un skopet di kelki lera bisa bo ku ta Aruba ta karga ku arma. Awel awo ki ta ril ril di tiramento. Anto e ta bisa bo ku kos ta bon. Asina mes, kos ta bon seka nan na kas, pero pa pueblo, seka nos, seka e pueblo. E feeling ta otro. E e e e feeling ta otro, anto nos ta siña e minister kaba poko di paso ta kere den e les ku el a bai na Apeldoorn ei, e kurso ku el a bai ei, E no a siña kiko ta veiligheidsgevoel. Paso sifra ta depende na kua banda bo ta pará. Manera ku korektamente señor Solonier, e presidente di sindikato di polis a bisa, si bo bisa ku na Colombia tin sinkuenta miyon habitante i tin dos morto, e ta relativo. Pero si bo bisa na Aruba ku 100.000 habitante tin dos morto, bo ta komprende ku e porsentahe ta kompletamente diferente si bo mester dividié den 50 mion òf den 100.000. I e otro ta e veiligheidsgevoel. Paso si nan drenta hòrta den mi kas, ami lo tin un sentimiento di inseguridat. Aunke por ta no tin hopi ladronisia na Aruba, pero paso nan drenta den mi kas, ami si ta sinti mi fastioso, mi ta sinti ku miedu, etcetera. O na Aruba ku nan a kuminsá drenta den mas kas di hende, ku mas bisiña, mas bario ta wòrdu afektá ku zonido di tiro òf nan ta haña prueba òf ladronisia òf òf problema den bario, anto e gevoel ta keda baha. Ni maske bo bisa, no, e sifranan ta baha, e ta riba papel. Pasobra ainda falta e kantidat di tironan ku ta skucha den ora di mardugá di hendenan ku no a yama polis òf polis a bin i no haña nada. Tambe tin. Ke men. Pero tin melding si. Tin melding si. I mi a komprende den fin di siman ta tin un pió. Ta tin unu kaminda ku den Madiki esaki yega na polis ainda. El a yega na nos si. Magina bo. El a yega na nos. Un persona Nacionalidad haitiano a haya tiro, segun mi, den su zij. Si mi no ta hera, den su zij. Somewhere ey. Hospital a ricibi e pashent. Nan mes kier a cura nan mes, pero na final, cu a manera choria, a bay te hospital, eerste hulp, nan a opere. Saca bala. Nos no sa nada, yo no sa nada. Polis no sa tende. Te awe polis no a tende paso hospital no a yama. E ta medisch geheim. E ta e ta un secreto medico, nan no ta yama, pero nos si sa cu tin un persona nacionalidad haitiano, mi sa unda tira dale of con nan a tir'é, pero e tiro a bor'é y e mester bai hospital y na hospital nan a oper'é, saca e proyectil for den su curpa, e bala cu no a drenta y no a sali bek. Ke men, pa bo comprende cu. Esey no ta riba e lista di Rocco. Juist. Pero el a pasa si. El a pasa. Ke men, tin bia ta bon pa bo Pero realisa. no ta bon pa cuerpo policial, el compadre, dal un call, si bo tin un bon link pa bo aya, dal un call chay coy den weekend ey, den weekend ey cu a pasa. Ke men tira bisto rato, compadre. Pa bo tira un wak konfirmá e kos aki i notifiká bo superiornan. Bo tin muchu superior riba bo, ke men bo mes ta un un funshon bo mes tin un funshon haltu kaba, ke men despues di bo ta masha poko hende a keda. A keda tur a bai. Pero pa bo chèk e koi kompadre, anto bisa nan ku ta tin un kaso mas tiramentu ku no a yega na oido di polis. Pero chèk, den wikènt ta ta, hende a konfirmá mi tur kos, detaye, delaste un kos, nashonalidat tur ko, ku e persona a yega ku un tiro. El a ser operá i mester a wòrdu yudá pa saka e proyektil for den su kurpa. Pero mientras tanto, nos kier akordá bo rato promé ku nos bai den un entrevista ku nos tin kinan tambe di otro kos ku tambe ta un problema pa hopi tempu. Imaginá bo ku ni un baño nan no por drecha. Ambiente den e zona, inseguridat. Atrobe, inseguridat. Ora ku bo kere bo ta drumí na bo kas, bo negoshi ta hent'é. Ba faya, pasobra mainta bo ta yega, ni rolluik no ta skapa. Imagina bo. Asina. I gobierno mane bira lomba tambe pa nan. Laba man. Laba man, un tin atencion pa nan, un tin no worry cu nada. Pero anyhow, duna tempo tempo. Pasobra awor ki me Rocco no ta ni yega ni un caminda. Tempo di Dowers e ta yega bin dal un cana, scucha bo dolor, ya. Pero esakinan, fi despues ku Andin a tuma over, en sa ni kon pa yega, aparentemente kon a sea adres Aruba, pasobra ora ku tin un ko grandi, en ta ni duna kara, Rocco meskos, pasobra mi ta kere ora ora ku nan yega, segun nan, nan ta haña un ko bai mama. P'esei nan no ta yega. Pero pueblo ta nota tur e konan aki, pero tin biaha na Aruba, nos ta manera poko loli awa di bèrdat, pasobra tres luna di kampaña nan ta laba bo selebro, Anto bo a lubida tur kos den e tres luna di kampaña. Elekshon ta bin, pam, bo ta vota, despues, un siman despues, ya bo ta grita sapatia a kaba. Bo mesa, bo ta haña asta un ta kana ku yen promesa, ku fase, si bo ke fase sigui, bo sa pa ken bo tin ku vota, etsetera. Ruman, nan a sinta kòrta fase. Te men, pa bo tin un bista kon bon nan ta traha. Pero. Laga nos bay continua un rato, prome cu nos bay den entrevista, mi kier acorda bo cu si bo ta buscando un airco, awel ta un yamada bo ta haci, e airco nobo nobo inverter ta yega na bo cas. 592 25 40, 592 25 40. Bo por paga cash y bo por swipe. Esey ta Airtec na Curiestraat 2. Tuma contacto cu nos mesora pa nos bin trece bo airco. i bo ta paga bo airco e momento ei. Balashi Tapa Kòrá, e serbes nashonal. Esei ta Balashi Tapa Kòrá. Bo mester tine. Ey, nos ta bay rifa djabièrnè, no? Karchi bingo di Bingo Aruba, ya? Karchi bingo di Bingo Aruba. Ta bay tin un sort, un bingo di dia di mama. Bingo di dia di mama ku hopi premio i asta premio di 10,000 leldo mester bay den kualke un dje yamadanan. Den ultimo wega ta 10,000 leldo. Brother, bo ta gané, esun ku yena e karchi e momento ei ta bai gana e plaka ei. Ke men, komo trinta i piko mil euro na premio pa djadumingu dia di mama ku Bingo Aruba. Anto nos ta bai rifa karchi Bingo Aruba, nos ta bai rifa balashi tapa kòrá serbes nashonal. Aruba su serbes, hende ta gust'é, turista ta gust'é, tur, balashi tapa kòrá. Anto Atco Aruba ta kòrda bo ku nan tin kalichi mix. Pa yena fundeshi òf tereno pa kualke konstrukshon. 593 18 30 ta e number di telefon. Un seis sinku ta e number di forenses, yama nan si bo ta envolví den un aksidente pa nan bin dokumentá tur kos i ora bo yega na bo seguro tur kos ta nèchi nèchi kla kaba. Smart System Security, 588 4259, 588 4259 ta e number di telefon di Smart System Security i. Nan ta garantisa bo e seguridat ku nan kamera i alarma di seguridat. A to Z Roof and Home Restorations, Problema ku dak di kas? Tuma kontakto ku nos awe mes, pasobra nos ta drecha dak, kita dak, pone dak, tur tipo di dak. 7 41 48 10. Atco Heavy Equipment tambe ta warda bo. Nan tin ekiponan pisá Pa rosa tereno, pa benta edifisio abou, lanta tur kos bai kuné, laga e tereno limpi limpi. I tambe nos tin container pa wara kos, pa hür bo container pa wara bo kosnan aden. I si bo mester manda karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, no ta problema, dokumento i karga e ta posibel. Fast Delivery tin su Inter Island Express ku nan mesun avion. Nos no ta dependé di hende. Of kompanianan of kompania di aviashon pa hiba bo karga pa bo. Nos mes tin nos avion. Esei ta e avion papucho ku ta lanta buelo i hiba bo kosnan pa bo. Carquest Auto Parts tin bateria pa boto, truck i auto. Tambe nos tin cover pa e auto i brommer. Nos por bende bo tambe e piesanan. Si bo no ta haya bo piesa na Aruba, nos por manda order pa bo, pa asina bo koy kore por subi kaminda bek. Nos ta manda buska e piesa fo'i Merka pa bo. Tambe bo mester azeta, oil filter, fuel filter, spark plug pa service bo auto, bo brommer, nos tine pa bo na Carquest. Piedra Plat, 93, 585, 06 60. I promé ku mi sigui tambe, mi kier akordá bo rato ku mi kier a bisa bo mesora ku si bo mester trabou, nos mester hende pa traha. Sí, e Smart Manpower and Services, Smart Manpower and Services tin mester di housekeeper, nan mester painter, ke men housekeeper, painter i un front desk agent, agent. Mester hende hòmber. E front desk agent mester hende hòmber pa kuminsá traha awo, awo, mesora, inmediato. Nos ta situá na Kaya Taratata 11, segundo piso, lokal number 13. Yama nan pa kualke informashon na 280 13 93 òf 593 13 93. Ya, esei ta ku Smart Manpower and Services mester hende pa traha, housekeeper, painter y un front desk agent ku mester hende hòmber. Yama nan awor dos ochenta, 13 93, sinku nove tres, 13 93 y mester nan pa kusa traha mesora. Nos ta huntu ku señora Lia Maldonado. Kon ta bai? Bon Feliz danki. merdia. Halo tin di dans aki? Microfoon no ta morde. Nos Nos ta bo den Caribe Hulandes, entre otro na Aruba tambe. Sí, y pabien cu awe boso cuminsa na television. Nos hala a bira mas. A bira mas grandi. Un bon dia na tur radio oyente tambe y na televidentenan. Pa mi ta un placer di ta kinan cu boso. Nos a comprende cu boso tin poco Reto pa ku e e e Welcome Plaza ki nan dilanti di waf. By the way, awe waf ta manera selebrá. Awe Aruba ta risibí ku e me Allure of the Seas. Te krusero òf un di e kruseronan di mas grandi di mundu, ta di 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 sinku mas grandi di mundu, awe a yega Aruba. Mi a komprendé ku el a drenta. Djatras, no? Djatras. In reverse. El a, anto el a, el a, el a, el a draai basta santo blanco pasobra el a mas hende ta bisa mi, mi amigunan di boto ta bisa mi, Ambo, ta hopi santo blanco a lanta bin halto ke men den, ke men, kon ku bai bin? E ta suficiente cu ba pero toch el a draai santo. Si, si con e por carga con di 6000 hende, mas hopi hende. Basta hende pa mira hopi por caya. Y ta sali djaki si con e bay Corsou, no? Mi sa con bon clientenan ta ta asi, pero nos no tende wey. No, awe nos no tende, awe awe nochi, awe tardi nos no Paso, sa. a bin hopi barco, pero ta tur ta mescos. Y e e e e bon noticia cu mi a comprende ta cu normalmente nan ta drenta bay cinco or, seis or di tardi, e ta keda te dies or di awe nochi. Esey ta un bon cos. E ta keda largo cu pasahe hendenan por dinner ainda na Aruba, den restauranten etcetera, entonces ta keda tiki laat. Ke men e e e e tempo pa bende ta mas. Bo mira e poco imagen awe, nos a mira rij di busnan cu a yega awe pa drenta paden, y no un bus, ni un compania, diferente, pasobra aki tin cuminda pa tur hende. Anteori e El a drenta pa asina nan por saca e pasaheronan, turistanan cu a boek nan tour. Ma mira awor mi amigo Marbenz ta smile so awe so. Ma mira su walking tour, hendenan ta cana na gang. Carga. Carga. Nan ke conoce Aruba. Pa asina conoce. Pero den tur e bon noticia aki cu nos ta hopi orguyoso y hopi contento pa tur hende, pa economia di Aruba nos mester di dje. Pero den tur e bon noticianan aki tin cona cu no ta bayendo bon. Y e bishita di Allure of the Seas no mester tapa tampoco y haci manera cu tur cos ta ok. Y e problema aki no ta culpa di turista, no? E ta e culpa di maneho di gobierno. Y den e caso aki specificamente bo por comprende, dilanti port y waf, e waf di crucero, bo tin e kioskonan cu nan a traha berdad e tempo aya nobo, bunita, profesional. Nos a corda atras di stacion di bus, tin yen di e kioskonan Menos bunita di palo y con cu ta, tempo y gobierno bisa no, elimina nan, pasobra nos ta un destinacion di cinco estrella, nos ke traha nos mes un kiosconan di beton, di bloki, cos bunita, trae riba un rey, cu paver, tur esey ta hopi bunita. E idea y e vision nos no tin problema cune, pero ta parce segun mi ta comprende awo cu e naleving of e mantencion despues a keda manera cu tur cos ta keda na Aruba. Nan ta habri un edificio, Corta cinta, saca shen 12 potret y despues nunca mas nan ta bini edificio. Y in the meantime añanan a pasa y e edificionan keda para aynan cu ta worde usa tur dia, turista etcetera, crucero y nada ta sucede y a yega na un nivel segun mi ta mira y para señora cu cu ni baño no tin pa e turistanan, ni pa boso ni pa turista. Basta di e baño ta ey. Ta funciona ta funciona. Anto no un, tin tres. Tin tres. Y tur ta daña? Tin un pa hende homber, un pa hende muhe y un pa rolstoel. Dos di nan nunca wordo habri. Jesus. Anto un so ta wordo, eigenlijk e ta wordo mal maneha. Paso e persona cu tawata tin e kiosco cu ta wordo usa como baño, ta habri un y ora un so mester wordo haci limpia y mantencion ta di un so. Temp, e tempo aya. Despues di pandemia, nunca mas e bañonan a wordo habri. Dos aña caba. Aha. No tin awa, no tin coriente. Dus imagina bo y cada bia awe mes Allure of the Seas ta yega Aruba. Bo sa ki berguensa nos ta pasa eynan na Welcome Plaza ora cu gewoon tin cualkier barco of cualkier turista. Ami ta bisa mi ta haña asina, e ta asina increibel cu nos kico mas nos mester realisa cu nos turismo ta e unico pilar. Ban haci tur locual nos por pa duna nan un miho servicio. Awor aki nan tur dia, no un ni dos, hopi turista ta pidi nos einan un baño. Anto kico nos mester bisa nan? We are sorry, we don't have. To teniendo tres baño einan. Esey ya ta el colmo de los colmos. Nos a pidi, nos a suplica, nos a yama. E ta na altura cu nos no tin un baño. Es mas, tin hopi comerciante cu ta cuminsa traha di shetor di mainta. Dus e ta cuminsa einan di shetor di mainta, e ta keda te dies or djanochi. Unda e ta bay un baño? Anto era kico nos ta yega na e momento cu mester usa un hemchi anto despues bay bente afo of cual hopi di nan aparentemente esey ta e unico forma cu nan por haci paso bo no por tin personanan cu ta trahando anto nan mester keda sin usa un baño e no ta e no ta nor mi no sa den ki cabes e ta cu e ta gewoon e no ta logico. Oma como di cu esunnan cu ta responsabel pa bosnan y nan of pa e Welcome Plaza ta dip. Bosnan a yi papia cu dip? Nos a yega di papia cu dip, nos a. bai personalmente, nos a yama na telefon, nos a manda karta, nos a manda emails. A yega gewoon un momento ku nos no ta haña kontesta. Nada. Nada. Añas. Nos a kuminsá na 2018 i asina ku nos a wak tur lokual eigenlijk nos a wòrdu primintí di e kiosk, nos ta wak ku nos no ta hañando atenshon. Ora nos a kuminsá bai dep, kuminsá manda karta, nos tabata tin diferente retonan ku portanan di e kiosknan, no tin parts, no tin onderhoud, no tin nada. Pero semper ku nos a manda un petishon òf yama, nunka nos a haña un kontesta. I bosnan ta ta na unda bos ta paga hür? Na dep? Na Financiën. Pero pa dep? E ta wòrdu pasá, bo mester pone Welkom Plaza e number di bo kiosk. Ya. I mi komprende bosnan ta paga mas ku e kiosknan na e e parti fruta unda antes a ta bende fruta, dilanti Royal Plaza. Sí, e ta prak un tiki mas, e ta kasi dòbel. Holo. Anto, na kuminsamentu nan a bisa nos ku nos ta wòrdu konsiderá manera un mall. Dus e ora e ta tantu per vierkante meter manera un mall den besindario. Pero atrobe mi ta bisa, kon bos ta kompará pasobra nos no tin nada ke ber ku un mall. Pa kuminsá, nunka nan a keda ful kla ku lokual nan a primintí nos. Nos a wòrdu primintí nos ta haña schermnan dilanti e portanan, paso Patrick ta gewoon increibel pa bo bisa pero ta berdad. Si awa yobe, si bo mester sali pafó muha pa bo por sera e pa bo baha e rolluik. Paso awa ta drenta paden di biaha. Nos tin problema ku komehein, awa ta yobe den e kiosknan e ta e ta drenta, nos mester sera esei ke men un dia temporada si tin ban bisa un siman ku awa ta yobe tur dia praktikamente bo no por habri. Nan a primintí asina tantu kos pero no nos a wòrdu primintí ku nos ta bai tin un sound system meskos ku di Kaya Grandi ku músika típiko wal kual nos lo ta deseá. Bo sa pa ora ku un turista bin bo ta wòrdu invitá pa yega na un isla den Karibe, nada di esei nos tin. Nan a primintí nos ku nos tin wifi, nos ta bai tin security, nada di esei. Awor akinan nos a kuminsá enfrentá un otro problemátiko ku e kiosknan ta wòrdu forsá i kibrá, e porta. Tin ya ta dos di nan a wòrdu kibrá, anto era entre tur nos mes a buska un persona mientras tanto pa keda cuida henter anochi, pasobra bo ta cuminsa haña ya e vandalismo ta lantando cabes, anto nos ta purba di evita esey, dus entre nos tur pa nos reuni y pero e tristo ta cu nos ta pidiendo añas pa nan scucha nos, ultimo cu nos tabata tin e rueda di prensa, nan nos a haña e meneer Semeleer cu a scucha nos, Nos tabata asina contento paso por fin nos a haña un hende pa scucha nos y tabata mustra cu nos ta bay keda cla cu tur e problematica akinan. Pero despues ora cu gobierno a cay e ora eynan nos a bolbe keda na cero. Y bo ta yama, bo no ta haña niun contesta gewoon E ta increibel cu full un departamento, mi no ta bisando si ta general, pero den nos caso, sigur di Welkom Plaza nos por bisa cu nos no tin ningun atencion di departamento di infrastructura. Kico ta un solucion, segun bo, señora Maldonado? Wak, nos a, locual nos a pidi biaha pasa, pa nos tin un comunicacion Ku dep, ku DOW, nos kier hacié e lugá ei bunita, ku bo ta dre, turista ta yega, bo ta haña música, manera si bo pensa mi ta bai un isla di Caribe, un hende ku nunca a biaha yega Aruba, bo ta pensa bo sa un steel pan, bo ta yega bo ta haña hendenan sonriente, bo ta haña welcome, welcome plaza no tin niun caminda ku tin un nomber, di leu bo ta wak e mané, gewoon mané. Poko lugá ku bo no sa kiko nan ta. Ora ku turista e krusero yega bo no sa kiko ta. Nos ta ta kier a pone welcome plaza, pone mata, lus di koló, ambiente, bo sa? Dushi, atraktivo. Hasié mas gezellig pa nos i pa tur e turistanan. Un ta un idea pa e koki pasa pa bou apa. Pero na, ohalá por ta esei ta un solushon. Pasobra gobièrnu tin man pegó ei. Mi sa i p'esei nos ta pidi wak nos mes lo kier Hacié, haci di nos parti. Pero nada no mag, nada no por. Nos a yega durante e e lunanan di pandemia ku nos a nos a pidi ku ya nos tabata será durante tur e tempu nos a haña un dispensatie. Despues el a wòrdu publiká den korant ku si tur kos a keda kla pero esei nos no tine full kla kiko ta bai ta pasobra nos a pidi un vermindering di hür debí na tur e mankamentenan ku e kiosknan tin. Nos a wòrdu primintí ku nos ta bai nan ta bai traha riba dje ku dep pero te ainda nos no a haña nada i ningun resultado ni ningun nada konkreto. I i i i den e kaso aki bosonan ta keda yori loke bosonan ta pidiendo awor ki un forma pa kisas haña un oido di gobièrnu bosonan a manda Esei ta un lokual karta pa nos ta minister? sí paso último ku nos a bole yama siman pasá Nan a bisa nos ku te ainda no tin nada, dep ta trahando, dep ta, pero esei ta e úniko kos ku nos ta haña, ku dep ta trahando riba dje. Pero in the meantime, lunanan ta keda pasa, nos no sa kiko ta bai pasa ku e hür, ku Welcome Plaza, ku e baño, ku tur e problemátikanan ku nos tin. Nos kier gewoon un hende ku nos por sinta, papia kuné i yega na un solushon. E hende no tin ainda. E hende ei definitivamente te ainda nos no tin un respuesta ku nos a yega na un solushon. Ya, ya. Wel, nos lo keda pendiente pa mira kon lihé esaki por sosodé. E ta sona mi diki ilógiko, pero mi ta kere bo dado momento si bo no tin oido ta unda bo ta bai no. P'esei mes e ta bisa bo ta lógiko nos di laga nos wak si via boso nos por haña oido na un persona òf mas personanan ku lo por tuma un desishon òf bisa bo sa ban hasi ban hasi Jaime Cruz bo sa Nos a yega i sinta kuné pero despues a yega un momento ku e no por tuma mas desishon anto nan nos a wòrdu Referí na Minister di Infrastruktura. I einan boso no por yega. Einan nos a yega ku nos a haña Meneer Semeleer. Anto te einan nos a yega. José Semeleer. Sí. José Semeleer ta. José Semeleer a yuda nos super bon. Sí, ta un bon hende, ex jefe di Staten. El a, el a yuda nos, el a komprondé nos. Nos tabata, el a atendé nos den vários reunion kuné. Nos a atendé, el, el a ègt purba di hasi su bèst. Nos a yega te na ok, pronto nos ta bai haña contratnan nobo, nos ta haña tur nos problemanan wordo resolvi, ta ora cu gobierno cay, anto e reynan nos a bole keda gewoon hangend. Mi amigo Jossy, bo tin cu top'e riba Harley, ta core Harley toch? No? Topa Jossy Semeleer pa asina Jossy yuda bo hendenan aki ta nos rubianonan cu mester un help, nan ta pagando huur, nan ta nan ta deal cu turista, Pero mester un oido di gobierno. Ba cuminsa bon ke men cabe cono pa hende por keda cla pa asina nan por tambe traha y tin pan riba mesa. Sí, y e tur dia nos ta wordo confronta cu e mesun kiosk holders nan cu ta puntra, ey boso tende algo kico ta bay pasa paso nos a wordo nos a haya un carta cu nos ta haya dispensatie pa e dies lunanan cu Dos dies luna so di pandemia, anto di binti di aña binti binti. Pero despues di esei dos e kruseronan ainda no ta ainda nos no ta opera 100%. Anto in the meantime nos a wordo priminti ku nan lo bai verlager e huur tambe. Pero te ainda nada. Tin varios hende ku ora ku nan a bai paga huur na na financiën Na dip nan ta bisa, No, nos no sa nada di e e dispensatie, boso mester paga 20 20 normal. Mester wòrdu pagá. Kon? Dus nada no ta preto riba blanko tende, esaki boso haña, esaki falta, esaki tin habrí, ban regla, ban yega un solushon, esei no tin. Ocho kiosko bashí. Wel, señor, Tin bisa así. otro kuater di artesanonan ku ya no a hou e fòl tambe nan a entregá kaba. Nan a Nos ta purba bo sa, ma kosecha mes ku ta esun di tur e artesanonan rubiano kosecha sera. Tin tres otro artesano ku nan a gewoon give up. Mi sa si esaki ta yuda bo, pero e e kiosk holdernan di Linear Park a bisa ku yabana ta meun storia. Dus boso no tin monopolio riba riba abandono di dip. Esanan Linear Park tambe ta manda bisa ki nan ku ocho aña bai no pa dies. No tin contacto, no tin mantencion, bo yama nan ta contesta, me un problema di huur. E mesun problema. Ke men, nos amigo Jossy, tabatin cu bula den Jossy ta famia di Minister President, no? Jossy ta casá cu ruman muher di Kenneth Wever cu ta casá di Evelyn Wever Croes. Ke men ta cu ta na Jossy me boso mester ta pasobra mas cerca di Minister President no tin. Y e ta hefe na dip, ke men. No, Jossy Semeleer. No, no, pero. Y Minister President ta encarga cu dip, ke men. E ta Minister di Infrastructura. Y señor Jaime Cruz tambe normal, un homber serio, dus nos ta kere cu Jaime Cruz lo no laga e kioskholdernan na caya. Saca un man duna nan, paso. Esaki no ta prome grito di e kioskeronan. No, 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 no. Den pasado nan ta tin nan kiosk nan mes. Gobierno bisa nan, no, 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 e ko ta mahos, binde un ko bunita. Anto esaki ta e trato. Anto e miho ba laga nan den nan, den nan, den nan, den nan Ko traha di palo. Ko di palo traha einan paso nan tabata drai. Gobierno forsa nan mi otro banda, forsa nan bin den un luga profesional, bunita, nos ta bai hasi mane e señor ta bisa. Nan ta cobra nan mane un mall, pero trata nan mane misa kiko. Pasobra e mall ta, pasobra ora bo ta papia di un mall, bo tin un security guard, bo tin poko musica, bo tin un wc, un baño, Pero bo tin mainta bo caminda ta pa yega hende. haya bo ròl ai kibrá, nan a bai ku tur bo merkansia. Nan a bai ku bo merkansia, ke men esei, esei no por, ke men bo a mira. No tin lugá ni pa benta sushi afó einan, imaginá. Tampoko. Awel, señora. Pero p'esei pa medio di e di boso programa mi kier a hasi un petishon na un of mas persona ku ta skuchando ku lo por yega na e persona ku finally lo por yuda nos anto si nos por haña minister di infrastruktura ku hinka man den e asunto aki pa tuma un desishon ku nos lo por keda kla. Pasobra e ta hopi tristo ku nos ta pretende di ta un cinco star island anto nos no tin ni un toilet pa ofrece un turista ku ta kabi baha for di su krusero. Señor Maldonado, danki pa bo tempo, nos desea bo éxito. Masha danki na boso. Pasenshi, boso bo tin hopi aña bo tin pasenshi. Tiki mas mi ta kere, pasobra mi ta spera awo si señor José Semeleer lo activa mesora, pasobra nos conoce 30 aña atras Staten, un homber integro y mi ta sigur cu si e cuminsa un cos, señor Semeleer lo cabe. En todo caso, señor Semeleer, e kioskeronan a keda na mitad ora cu Minister President a benta gobierno abou, awo gobierno sinta bek, Ban kaba ke ko pa asina ku nan por haña nan baño, nan por haña nan muzik, seguridat i atenshon ku nan ta nesesa nan nan mester di dje i pa kumpli ku loke a primintí. Pasobra imagina bo, bo ta kobra kioskero aña binti binti kaminda ku no ta tin krusero na Aruba. I plus ku nos a haña dispensatie. No ta tin krusero so na nada, no tin turista. No tin turista. Aeropuerto ta será. Ta ken bo a kere ta bai kumpra kos den kiosk? Rubiano? Ke men. E ta fastioso un dado momento ora ku bo ta hasi promesanan i despues bo no por kumpli ku loke ku a akordá. Pero e tristo ta ku nos no tin ni un hende ku nos por bai serka dje. Bai serka Anto dje, sí. esei ta, esei ta, esei ta e parti mas fastioso pasobra si bo bai dep ta meskos ku bo no, bo no, bo no, nada no ta wòrdu hasí. Sera kabes bai bara na porta ku kolishi danan. Bai ku boso kioskonan, habri poko tent i bou. Nos p'e ta bin kòver bosnan. Nos ta bin kòver bosnan. Tanten ku minister president no baha, boso no ta bai. Abo ta kohe kiosko, habié patras dilanti parkeerplaats di minister president. Manera nos bai live nan ta haña un señal riba nan telefon, nan ta wak nan ta sa ku mas ora ku bos telefon. Ora. Bo ta kòrda ken ta ke un reunion ku minister president, el a bai na e parking lot patras, bo ta kòrda un meneer riba un rolstoel, el a kai sinti tras. Paso dilanti nan ta wòri kuné, el a bai patras El a wòrda na bai sali. wòrda na sali. E di nan, boso dami ku outo. Anto el a nan a atendé mesora i el a haña su atenshon. No, p'esei mes e ult e dos biahanan ku nos tabata ku prensa, dus ku bintikuater ora a bai ku nos a bai dilanti e kioskonan i e e siguiente biaha ku tabata dilanti di Kokolishi, nos a wòrdu atendí. Dus awor aki nan mi ta spera ku esaki ta e final ku nos lo por keda kla. Boso meresé. Masha masha danki. Si nan por decha di un baño, anto nos ta den problema. Nos ta den un problema hopi serio einan. Sí. Shownan, ta señora Lia Maldonado. E ta papia den nomber di kioskeronan ku ta pasando hopi problema aya na entrada di waf Crucero. Ora nos papia di dep pa nos amigunan na Kòrsou, Boneiru ku Sint Maarten, dep ta Departamento di Infrastruktura i Planifikashon, ke men nan ta e enkargá ku tur edifisio di gobièrnu. Tempu yanda mi Domeinbeheer. Aki nan la bira dep i nan ta maneha edificionan i propiedadnan di gobierno. I den e caso aki manera bo ta ripara. E e tin un limitacion y tin esun cu ta huur kiosko dilanti waf tin problema pa yega na dep. Nos ta haña mesora yamada di esnan na Linear Park ta bisa aki banda den un barco. Ke men lucha pa nos tambe nos ta spera cu dep por tin un departamento special pa atende cu e hende. Pasobra bo ta cobra nan huur toch? Dus bos tin entrada, ta cobra kiosko, ta cobra huur. Duna e tegenprestatie bek. Pasobra si ta por nada, e ora e ta otro ko. Pero nan tin ku paga i nan no ta haña loke nan ta paga. Anto e ora e ta e ta e ta husto tampoko. Bo ta komprende? Ke mi a spera ku nan por yega na un akuerdo pronto. Tin un or mas 32, hermano. Sigur sigur. Aruba, tene aki. Tin un regalo pa mama tende, anto Daizuki Airtag ta corda bo cu nan tin e regalo pa mama. E Daizuki ta riba baratillo, e ta riba sale. Bay busca bo Daizuki pa mama tambe drumi dushi asina aki den su airco friu friu. Ah, un camber friu nechi, airco pa sala, pa ora ta hunga su bingo, ta den sala cu airco e ta hunga su bingo. Anto pesey mes busca di bo Na Airtag, yama nan, nan ta bin pa bo mesa, bo ta paga ora di entrega, free delivery tambe. Bekwee Lottery, e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba, weganan di number di catochi, dos, tres, cuater cifra, premionan bon paga, gordo gordo, nos premionan di pool, nos premionan di catochi, dos, tres, cuater cifra, Ta premionan obeso, gordo gordo, ya bo sa cu Bekwee Lottery caminda bo ta mira e logo, Ey bo tin cu drenta. Atco Concrete tambe ta corda bo cu nan tin pavers, bloki, santo y nos ta deliver e pa bo. Nos ta e compania mas grandi y mas gusta cu e miho servicio pa loke ta santo, bloki, pavers y tambe su ready mix pa basha bo cement pa bo. Nechi, bon servicio, Atco Concrete, netamente local. Ecotec tambe tin e servicio di piki sushi. Nos tin e bari E baki grandi pa bo negoshi, e barí pa kas ku ta karga mas sushi tambe ku e kompetensia. Ecotec ta warda bo. Tuma kontakto ku nan pa nos duna bo e servisio di Ecotec nunka bo tin keho. Taco Bell ta keda na Santa Cruz patras di Korte i ariba Sasaki. Nos restaurant i nos drive-thru ta warda bo ku bo soft taco, bo hard taco, bo burrito sabroso. Esei ta Taco Bell, pasa un rato saborea bo taco. Taco Bell, grandi chikito ta gust'é. All to car, taira pa auto, taira pa truck, e cover pa e stuurwiel tambe nos tin pa bo. Nos tin cambia taira di auto, nos ta balansa e wiel mesora. Nos tin servicio tambe, ey, nos tin autonan electrico. Awor ki mobilidad electrico a bira E kos di tur tempo, loke mas hende kier ta autonan di koriente. Anto Alto Car tin e auto aki pa bo, anto na un bon prijs tambe. Pasa bishita nan, nan ta warda ariba bo. I tambe Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control, e raton matadó. Yama nos awe! 588 4000, 592 0801, kla bo ta i nos ta kla pa yuda bo tambe. E si bo ta mester di bo mester di algo anto bo tin plaka cash awel bin Crown paso einan ku plaka cash 50 por ciento di descuento nos ta duna bo. Esei ta ku Crown. Pasa bishita Crown i spar hopi pasobra ora bo kumpra cash na Crown 50 por ciento di descuento abo ta haya. Birkenstock Store, Regalo pa mama, cadeau bon laga mama mes bay escoge su cos. Esey ta na Birkenstock Store y Backstage Salon cu ta e lugar caminda cu bo por drecha bo huñanan, bo cabey, bo huña di man, huña di pia, haya bo massage, bo spa, un co completo, un paz mental Ta loke bo ta sali kuné na momento ku bo haya servisio di backstage. I e slof i sandalia den Birkenstock na Birkenstock Store riba LG Smith Boulevard. La Moderna ta pakus di pueblo, paña pa henter famia. Bishita nos un rato na La Moderna. Paña pa mama, paña pa papa, paña pa yu, pa tur hende, pa henter famia. Paña pa kualke momento, si ta pa fiesta, si ta pa trabou, si ta pa bai lamá, si ta pa bo bai kualke aktividat. La Moderna tin bo paña. Nos ta bende bo tela tambe. Nos tin tela. Nos tin guayabera, nechi, dashi, flus, sapato pa mucha. Kos ku montaña tur kaminda. Pa muchanan bai misa, muchanan bai fiesta. Sapato pa mucha. Mucha hòmber i mucha muhé. Bin, La Moderna ta warda bo. Ta e pakus di pueblo. Anto ora bo topa kadochinan. Cadochi ta bira manager na La Moderna. E ta zorg pa bo haya bo descuento hasta ora cu Benchi Piek t'ey. Ke men te ta doño. Do It Center, tur material pa instalacion di coriente, bo boxnan di coriente, bo fuse, bo luznan bunita. Do It Center bo mester ta. Bishita Do It Center. Ta keda na Sabaneta, na Camacuri y Super Do It Center na Shaba. Eynan bo ta haya hasta un supermercado cu tin e miho prijs. Ami ta cumpra yoghurt un florin mas barata, un florin mas barata, scucha bon, na Super Do It Center. Compara prijs, ami a compara prijs. Pa bo sa, ke men mi ta daba un conseho, bishita nan, comproba bo bo mes Super Do It Center su supermercado, ta bende carni, berdura, fruta, cos completo. Yega bishita nan, nan ta warda riba bo. Nos ta bay sigui cu mas informe pasobra, hermano, Tin un ministernan ku no ta hasi nada. Na Aruba nan ta yam'é e minister di edukashon sin edukashon. Ku otro palabra, un lolo di awa. Su trabou prinsipal ta saka potrèt henter dia. Yen di problema den enseñansa, bo no ta tene un solushon. Wèrksanan sin pago drechi. Pasobra skoba nan anunsiá kaba Ku ta bay kumsa kobra, skol bo ta e stichting di skolnan katoliko, ta bay kumsa kobra pa hisa nan tarifa di di Schoolgeld. Schoolgeld, ok. Tur esaki ta biniendo. Pero mientras tanto e minister Loli Awa Andy Cruz ta un tin na Aruba ta kana rond Ku su bachi grandi, pasobra el a bira ministro, no? El a bira ministro, p'e esei ta importante. E ta kana tur kaminda, su trabou prinsipal ta saka potrèt para ku hende. Chis wis. Chis! Saka potrèt henter dia, bai, e no ta hasi nada pa deporte. Te awe! Siman ka pasa ei, mi ruman Genandi a bisa ku e ta mira tur hende riba kaya ta bende rifa pa nan por hasi nan deporte of biaha. Awel, wak un imagen ki. Hasta polis ta kumpra. Dikon? Pasobra e hendenan aki tambe bai saka ministro. Bo si ke ministro bisa nan? E ministro Loli Awa, Andy Cruz, a bisa nan ku no, pasobra ainda e hendenan di avp ta esnan ku ta enkargá ku tuma desishon. Ruman, bo a kambia ful bo bord kaba. Anto bo ta haya hendenan di tim ku mucha ta bende rifa riba kaya pa nan por rekoda fondo pa biaha, pa mantené, pa kumpra ekipo di deporte, tur e kome muchanan. Paga pa sapato, uniform, pa bai biaha, tur e kone pa hasi deporte den eksterior. Representá Aruba den eksterior. Anto, hasta polis ta kumpra, imaginá bo. Mi tamba kumpra, by the way. Pero pa bo hay un bista kon importante deporte ta. Temper ta bisa, ora ku nan ta den oposishon, nan ta, oh, bo pone kiko, oh, mira kon hende ta riba kaya, deporte, loto, loto! Awor bo tin loto den bo man. Bo a masakrá Hasi loto algo, no? Hasi algo, bo. Dibe ta. Ba cambia tur. Bo hendenan. E, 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 e. Bo pone tur bo hendenan. Ba pone tur bo hendenan den hunta di comisario di loto. Pa abo maneh'é. Hasta campañadó. Campañadó. Hende cu nan a kita fe apa, aba tuma nan den bord. Anto tin hende den bord di loto cu a bay cera. Ta traha awor den bord di loto. Nan ta supervisa loke. Ora bon, e director di loto ta un RA accountant. Un sospechoso di hustisia ta supervis'é, imagina bo. Pero ba cambi'é. Pero bo sa kiko ta pasa, oyente? Ora den campaña, nan ta papia, papia, papia. Te ku bo ta kere nan den Anto bo ta campaña. kapas di kere nan. No, ta kere pasobra di biaha nan vota pa nan. Bo ta kapas di kere nan i nan no por kumpli, rumannan. Pasobra Lotto no ta duna sponsorship mas. I Andy Cruz sa masha bon. Pero el a gaña bo den campaña. Lotto ta ta organisa loteria, ta bende loto, ta gana ta gana ta hasi ganashi. E ganashi ei e ta duna cuatro of ta 4.5 miyon pa aña na Stichting Sport Subsidie Aruba, SSA. Cu segun mi ta Tito de Cuba ta director. Tuma. E stichting ei ku tin un board ku hende di tur diferente organisashon deportivo, manera ASU, COA, etc. Nan huntu ta disidí ken ta haña sponsor, ken ta haña supsidio di di e plaka ku Lotto a duna nan 4.5 mion. Tantu ta bai pa beisbòl, tantu bai pa pa natashon, tantu bai pa kualkier sòftbòl, bon sòftbòl mi sa pasobra Andy Cruz den sòftbòl ta haña. Asina nan ta partié. Keme e koko. Patrick ku Speed ta bai Kòrsou i Kenky bai hunga Bush League anto nos ta saka un rifa bo no por bai na Lotto, bo no por bai na SSA. Nan ta duna solamente organisashonnan ku tin jaarrekening, ku por demostrá kon nan ta train, ki nan ta hasi, kuantu kampionato nan a partisipá, etsetera. Pero abosnan den kampaña a purba krea un ko ku, aha, Lotto ta bai sponsor de laatste un team ke men tur e muchanan di taekwondo bistí djasabra merdía den Hickory Solo dilanti di di riba LG Smith Boulevard aki nan bani Wind Creek Casino anto ku aha nan tur ta bai haña plaka tur ta bai haña sosten di Lotto. Awel, mi tin notisia pa bo. Tur ta para den Hickory Solo ketu bai. Ata nos a topa ku nan na Citgo Boulevard ta bende rifa paso no tin. No tin eigenlijk nos tin ku duna adres di e ministro ki na Nort, laga e hendenan bai su kas. Figaroa Straat, Bai kas den di Figar, Becero, bai kas den di dos piso. Bai den Figaroa Straat na Nort, bai bai ku bo rifa einan, laga tur e muchikitonan bai. Bon tardi minister, bo por kumpra un rifa fe nos? Pasobra bo a bisa nos e tempo aya ku Lotto ta bai yuda tur, ku e gobièrnu anterior no tabata sponsor pasobra Lotto ku to Lotto ta esun di mas malu di mundo. I abo ke desgrasiá Lotto, abo. Abo ku na kita ofi trabou pasobra bo ba malversá den Lotto, ba mal manehá Lotto, hues na te na Hulanda a kita ofi trabou. Anto abo a primintí ku bo ta kambi'é. A ta bini awo. Mi ke men fe aña pasá bo ta ministro, ainda bo hasi nada. Awor ki ta potret so ta saka. Sakamento di potret pasobra segun e ku su ruman Moncho, ku mas potret bo saka, anto e hende vota pa bo. E ruman muhé ta anto wak esaki ta un werkster. E un di esnan ku ta víktima di dje, pará banda di dje ku sin un smile. E meu, Señora. señora ta e meu minister aki tin bo ku kasi bo tin trabou. Anto bo ta bai para saka potret kuné? Wak ami ta komo di henter dia ta saka potret nan mei tur, pero bo no ta yuda niun. Niun bo ta yuda. Mire, henter di Dios. E ruman muhé ta saka potret parce. E ruman muhé ta saka potret p'e. Of e ta bisa nan, saka potret pa mi. Tur kaminda e ta kana saka potret. Pero niun solushon pa deporte, niun solushon pa enseñansa. Ègt, Hesus, ta Hesus. kesa ki ta? Ta Glenson? Ah, el a bai sa su, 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 kon e tata bisa un biaha? El a bai hasi su, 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 su. Mi yu a hasi. Por ta mi kasá pa kòrda mi. Kue mi tèst bo ta hasi? Psikologische tèst. Dia ku nan a kuestioná ke ta kana ku arma. Sí, psikologisch. El a hasi psikologische toetstest. Asina, asina su tata bisa den un entrevista, den un deklarashon. Pasobra nan a kuestioná ke hòmber ta kana. Wak el a bai saka portrèt kuné tambe. Wak si bo vota pa bo, Andy. E gai. Mir'é, kompleto. Hòmber ta basha bala na, na, na wela ya. Ke men. E asina henter dia ta kana saka potret. Awor mi tin gana di aserka tur e organisashonnan ku el a saka potret kuné, ki yudansa bo a haya. Pasobra su presensia un bal nada, ta un lolo di awa e ta. Un lolo di awa e minister ta. Un hòmber sin skol, ku un pataká, e ta bisa bo tambe, ora ku bo hasi un pregunta na hulandes, e ta bisa bo. Por fabor, no papiamentu. No papiamentu, por fabor, pasobra e E no ta komprende hulandes. El a studia na Hulanda, el a biba na Hulanda. El a stage na Hulanda, pero e no sa papia hulandes. Sa pasa, no? Ke men tin kos por den shelo i na Aruba. Esaki ta un di nan. Nos tin un ministro di enseñansa ta nenga di papia hulandes ora ku den konferensia di prensa esun di amigo di Aruba ta lansa un pregunta na hulandes pasobra e koran ta sali na hulandes. Nan pa si bo pregunta na ingles. Ta na hulandes nan tin hasi e pregunta. I pa nan werk uit e ko loke bo bisa. Bo kontesta, pasobra ta ministro di enseñansa bo ta. Homber sabí bo ta. Bo ne? Un gai ku ta dirigí enseñansa di un pais. Sierto. Lugá e diga no no e e vind je niet erg bo sabi kontestá na papiamento. Bergwensa nashonal. Esaki ta un bergwensa di reino. Ku un ministro di enseñansa Un por dominá e idioma hulandes. Pero bula den avion bai Hulanda. Eh, bai Hulanda. Bai Hulanda reunion. Bai wak nietu. Ey ta contento tambe so tin ka paga pasashi. Pueblo paga su pasashi. E bai te seca e minister plenipotenciario na Merca pe wak su cacho. Esaki pueblo a paga su pasashi cu bo placa. El a bai te Hulanda bai mira su prome nieto. E ser reconoci ke nieto. E prome nieto, ne? Bai duna e pecho. Te men, pa bo comprende con e cos ta bai. El a bai te Hulanda duna e nieto pecho, su prome nieto. Ke men, esei ta loke sosode aya. Ke men, pa bo wak ki tipo, anto e, e minister di, e minister tambe otro cu di finanzas tambe a bai. Anto na Aruba e no ta topa cu ningun artesano. Pero na Hulanda el a cana tur caminda. Bai bishita nan. E artesanonan. Ata ata hendenan di. Ata artesania aki nan, nan tin kiosk, nan por haci nada. Gobierno tin oido pa nan, un por yuda nan, pero na Hulanda si bo ta bay. Pero el a bay shop un auto si nobo nobo di shen sinkuenta mil euro, awor e ta grita sapatia. Bo ta un sinberguensa. Pasobra un hende ku den un pandemia, un problema finansiero, kaminda ta Hulanda, nos ta na rudia ku Hulanda. Anto abo ta bay buska un auto di shen sinkuenta mil euro? Anto e ora ei bon tin gevoel, ruman. 150 mil eldo di pueblo pa abo haya un auto nobo. Pasobra den bo bida hamas lo bo biba pensa. Lo bo yega na un auto asini. Un auto asini. Anto awor ke bo ta buska un auto dje karo ei, pa despues bo paga un chauffeur riba payroll di gobierno. Ku nos plaka. Ku nos plaka. Pa Mei ora promé ku skol kaba, pará den parking lot, nèchi den airco. E auto bon friu ora e yu kaba sali fi skol. Ora e yu sali fi skol. Bo komand'é un auto shownan ku asta e sienta ta keinta nèchi nèchi ora bo tin friu. Kimen den anochi ora ku bo airco ta hopi friu, bo kurpa ta keda kayente, bo atras tur kaminda ta kayente pasobra pasobra ku e stul ta keinta. Na Hulanda tin e tipo di auto nei ku bo a kore den. Caminda bo por pone bo stoel, bo ta pone e heater, e ta keinta hasta stoel. Pero pa boso tin un bista con e koki ta bay. Pero e minister saca por tanto caminda, pasobra esey ta importante p'e, anto pero solucion pa deporte, solucion pa enseñansa, nada, nada. Pero tin un cos mas cu nos tin cu bay atende, pero dies laga mi pasa esaki un rato, Lucho Towing Ta kla pa takla bo auto pa bo. Yama nan 593 41 25 y pa mudamento y servicio di forklift tambe nos tin. Laboratorio Familiar ta laboratorio acredita cu normanan internacional. Anto kico nan trabou ta? Zorg pa bo sanger ta bon bon controla, bo sanger, haci bo testnan, etc. Etc. Esey ta cu Laboratorio Familiar. Pero mientras tanto tambe mi kier a bisa bo cu Wine and Dine ta e restaurant, nan tin diferente restaurant. Nan tin ke pasa, mane awe charanson bo por come sushi te cansa. Un prijs bo ta paga y bo ta come cuanto cu bo ke. Na ke pasa awe charanson. Ya, bay bishita nan. Bo bay Mumba. Hadicurari, restaurant mas ni otronan, lugar di ambiente, dushi cuminda, bon ambiente, memey di turistanan, bo mesa, ambiente completo. Bo por bay tambe Salt and Pepper, tambe ta un dushi lugar pa come, ya, mi mes ta bay come nan tin biaha. Y tambe Café de Plaza tambe ta ey pa bo. Nos ta warda bo, pasa bishita nos, nos ta cla pa duna bo e servicio. Paskel. Mientrastanto tambe nos sigue menciona cu un noticia cu ta halando hopi atencion ultimamente ta, of na Aruba en todo caso tambe, ta bon pa nos amigonan di Corsou cu Boneiro realisa cu e mensahe cu ex minister president di Corsou, señor Gerrit Schotte a saca den cual e ta pidi pa pueblo yude cu haci donacion pa por yega na un suma di un punto ocho miyon florin. Bo por paga Ministerio Publico como un acuerdo cu ta tin den su sentencia cu el a algun aña pasa, el a sinta un parti, el a sinta su castigo caba, esaki bin separa, segun mi ta e parti civil den e procedura penal, den e parti straf, den e parti civil esta no bo tin cu paga loke cu bo a haña of loke cu nan a condena bo cu nan ta kere cu bo a horta. Na cherche, ma un señora traha un co. Si. Ke men, na modo di bisa, e politico ta fraudulera of ta corumpi, ta haña loke nan por a demostra, mas di un miyon di dollar di cen na un forma ilicito, Na hòrta plak di pueblo na modo di bisa, pasobra e no tin derecho riba e sèn ei ku el a haña, segun mi ta un komersiante di kasino si mi ta ekiboká, pero el a haña un mion dòler ku nan por a prueba, awor nan a bis'é, Chubato, bo tin ku pag'é bèk. Anto, kiko e ta hasi awor? E ta bai riba Facebook, e ta bisa pueblo, Por fabor, den e momentonan aki mi tin mester di bo. Ku un kari lamchi ante ta pidi bo yud'é, anto e ta bisa bo no, si un hende, dies hende, si shen hende, si mil hende duna kada un mil el lo yega un miyon. Ami di e e ruman. Awe lo bo lo pone ku awor e falta ocho dia mas pa e por depositá e monto na Ministerio Públiko. Ayer tabata un gran dia, pasobra na final di anochi e total di donashonnan a yega algu mas ku 21,000 florin i awe mainta e promé depósitonan ta bai pa Ministerio Públiko. Nos no ta kla ainda, ainda falta, pero mi ta sigui kere. Ningun arma formá kontra nos no lo prosperá i nos ta kondená. Tur lenga ku lanta i papia kontra nos, pasobra esakinan. No a les'é dia ku tabata tuma un mion dòler di komersiante. Hermano, ta ora ku el a drenta Koral Specht na prizon na Kòrsou, e dia el a konosé Beibel. Despues di esei el a bai asta el a boutisá den lamá. Despues di esei el a konosé Beibel. Promé esei e ta e diabel so, ta plaka so e ta buska. Señor Schotten, nos no sa kon e merkado di Kòrsou ku Boneiru ta, por ta einan e ta diferente. Pero aki na Aruba tambe tin poko polítiko ku ta den e proseso penal. Meskos Kòrsou akinan tambe tin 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 dos sigur ku ta sospechoso ofisial i di kual uno, señor Benny Sivinger, su kaso bin dilanti aparentemente promé ku fin di aña òf inisio di binti 23. Señor Otmar Oduber ta un sospechoso, pero e kaso no ta kla ainda, ainda ta deteniendo hende. Siman pasá nan a detené su yu hòmber mayó, tin mas hende pa detené ainda. I despues djei ta papia di un kaso ku nan a yam'é kaso Alué. Pero mi ke sa ku e. Na kaminda el a kambia. Na kambia, nan tin miedu ku nan ta bruhé ku Aruba aloe balmo ta kiko, anto nan a kambi'é pa kukwisa. E ta pas tambe pasobra den kukwisa tin e flor gel. Anto esei ta tambe ta un kaso na Aruba, bosnan di Kòrsou ku Boneiru sa, kaso ku otorgamentu di tereno. Komo e nan nan no no anunsiá un sospechoso ainda. Nan no a anunsi'é. Pero nan a bai ku kòmpiuter di un eks parlamentario di mep si ku ta traha na dip. I ku awor aki a haya funshonnan tambe. Ku ta den tres kuater bord. E gai ta gana 10,000 euro pa luna disi ta den bord so, sin su salario. Tin hende tin suerte. Awel. Na departamento di infrastruktura. E ta traha na infrastruktura. Awel, na e meun dep ku ta lagando kioskeronan na na kaya. Pero, pero. Pero e ke, loke mi ke menta nos pidi na Aruba, un politico bai afo bai bisa pueblo, ey, bai banco anto hasi un transfer pa mi. Nan, en ta bai. Aki nan, nan ta, nan no ta bai. Nan ta bisa bo, ruman, mi no ta tei ora ku abo a echa baina. Bon kòrda riba mi ora bo a inrekisé bo mes. Bon kòrda riba mi ora bo a tuma sèn bou mesa. Awor ku bo tin ku paga bèk, mi ta bisa bo, tin polítiko tin kuero di kara, no. Increíble. Awor den caso di Gerrit Schotte, e ta e miho amigo di minister president di Aruba, no? Ta hende ka bin core campaña kinan di. Hunto cune, sinta den su sala. Saca potret na aña 2017, sostene, bay vota cune. Ami conoce cas di Evelyn Wever Croes paden. Gerrit Schotte si. Ami a conoce door dje potret. Gerrit Schotte sinta den sofa, den sofa di Kenneth, Einan a sinta cu Evelyn Wever Croes saca un potret, anto dia di voto, dia di eleccion na 2017, el a bula bin Aruba, Cana drenta cu Evelyn Wever Croes pa bay vota. Ora cu nan a coge, cu cere, cu oh, Evelyn Croes a laba man pio cu, pio cu Judas, el a nenga Cristo. El a laba su man, Pontius Pilatus, en conoce. Awor Gerrit Schotte ta sali, awor na Aruba nos tambe ta mira Facebook no. Sali pa pidi hende pa dun'é sèn. Awèl, meneer Schotte, bo mester 1.8 miyon florin den ocho dia. No, mester awor aki 1.700 mil 979 mil florin. Aha, se tin 21 mil caba. Mi ta desea bo éxito, pero manera mi ta riba aki den dos dia ta 21 mil, 21 mil florin baña, ke men e, e, e bo camino ta largo. Wak, esaki ta potret. A ta potret aki nan. Na Kòrsou nan tin un kantika ta bisa, Mira nan, mira nos! Esta dushi, wou aki. En gran forma. Awel, yama minister president di Aruba wou Gerrit, bis'é, Eve, los un miyon pa mi ki yuda mi, paso. Paso e tin. Paso e tin. Anto ta koka la strika di e pueblo ki tambe. Anto einan mi ke bai ariba un kos ku tin mi molestia. I ayera mi a bisa, mi n'ta aki pa defende Otmar, mi n'ta aki pa defende Jandrick. Paso niun di dos no ta mi amigo. Pero tin un kola ku a mi dwars. Dikon? Pasobra nan a detene Jandrick Oduber komo sospechoso pa motibo ku su tata a usa su funshon komo ministro pa faboresé e yu. Mi a bisa ku ta pasado kaba ku tata ta bai sera yu. Dicho hecho, t'ei, la ser'é. Tata a faboresé yu ora ku e tabata gobernante. Awor, ora ku mi pone koki banda di otro, no? Anto, ora ku mi pone Evelyn den e mesun pantaya, Evelyn Wever-Croes, Minister President di Aruba, den e mesun pantaya, anto ora mi ta pone mi mes, si nan a sera Jandre pasobra Otmar a yuda of a faboresé of a hasi kosnan pa benefisiá su yu usando su poder, awel hermano Evelyn tambe tin ku bai kai. Pasobra si el a yuda e yu of kiko ta ku tereno, mi sa ki dònder of nan a pone hende riba payroll traha pa nan afó etcetera ku negoshi et kiko anto hende riba payroll di nan riba gobièrnu, mi sa ke nan biba na Aruba. Anto kon ta pare ora ei ku Evelyn Wever-Croes, ku ta minister president, ku nos tin resibonan, nos a prueba ku resibo, ku mas ku un miyon florin el a zorg komo minister president enkargá ku kompanianan estatal di utilidat na Aruba pa su tata strika plaka. Nos tin asta karta kaminda e ta apoderá abogado ku ta traha ku su tata, e meu bufete ku e tabata na kabes prome ku el a drenta politika i ora ku e kaba den politika e lo sali bai traha bek den e mesun ofisina pero ku un kuenti banko haltu haltu ku e mes a zorg pa e plaka yega einan. Ba faboresé bo tata. Si bo sa koe Jandrick Oduber paso su tata Como ministro, mi ta bisa bo ke ta bon, mi sa bo ke ta malo. Esei ta, na final, esei lo mustra den corte. Pero, si boso a coy Jandre pa via di esei, pasobra su tata faborecé, awel señores, e ora ei bo mester bay pa Evelyn tambe. Pasobra Evelyn a zorg pa Maikito tambe haya trabou. Aunke ta bisa bo cu nunca e no sa nada, pero ta e a zorg pa haya trabou pasobra e caminda cu el a El a admiti nos wit kòrda bon el a bisa den parlamento ku el a manda un karta pa Webco Elmar Utilities pa bisa nan please no traha ku mi tata pero nan a bisa nos no ta wòri ku bo nos ta traha kuné tòg bo ta kere bo ta kere awèl bo a admiti ku bo sa Willens en wetens ku bo ta enrikesé bo meun tata. Kaminda ku tin doshen bufet di abogado na Aruba, pero esun di bo tata bo ta duna tur trabou. Anto riba tin un problema. Pasobra e kos ku ta pasando ku Otmar ku Jandrick ta aplikabel pa Evelyn ku Hendrik Croes tambe. Apart di tur e famianan ku bo duna trabou, subrino, primo, Tur hende boso duna trabou. Boso tin un fundashon ku yama Futura. Futura. Ata esun a. Stamboom kompleto tin kai den. Esun a bula afó tambe. Verily. El a bula afó? El a bula afó. El a anunsiá ku tuma su retiro. E ta bai. Oh oh. Ta bai bin un departamento di inovashon. Mi ta kere. El ta gana bon sèn na New York, bon trabou. Ami sa kere bin hasi na Aruba mes. Mi sa mes, pasobra bon bon studiá, bon trabou na New York. I e ta e ta ota bou ta kobra na Aruba. Mhm, tambe por. Mi mi sa ki trabou e ta hasi ora. Ruman, awor ki tin dos ora, awor ki si nos a konsera aki, pasobra aki nan na Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, ranka ta ranka, ranka plòk pa laga No nos. me no me. No me no me. Un saludo pa famia Theodor, Theodora, ta kon mi amigo aki tur dia mi tin kontakto kuné aki nan. Joaquin Theodora ta mirando nos na Antriol, Boneiru. Saludo. I mi amigo ruman Elvis Chinga Shuta, mi ruman esei no kuid'é, ta mi hendenan di Boneiru no me no me tambe pegá ta sigui nos i nos ke saludá tur nos amigunan na Boneiru, na Kòrsou i tambe na Sint Maarten, na Isla Riba ku ta siguiendo nos, saludo kordial. Nos ta bai dispidí di bosnan, pero mañan merdia pa mitar i un manera bos ta bisa, Diesdos ora i mei manera nos ta bisa, nos lo nos lo tei atrobe pa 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 trese informashon i pa boso sigui kiko tur ta sosodiendo aki riba nos dushi isla di Aruba. E shownan pa dia di mama, mama meresé di haya su regalo i Ultimate Landscaping na San Nicolas, Nijhofstraat ta warda riba bo. Ke men, mi kier invita bo pa bo pasa na Ultimate Landscaping na Nijhofstraat pasobra nan haya container di mata. Container di mata pa paden di cas y pafo di cas, pa cura etc. Bo ke haci mama felis? Bay busca su matanan na. Ultimate Landscaping. Ke men bai na bo ta mira e kantidat di mata ku nan tin pa bo. Mira aki, bunita ruman, kos kargá kargá, kònteinernan a yega for di Merka, kargá ku mata pa bo regalá mama. Asina ta, bai buska bo matanan, hiba mama djadumingu, nan ta habri di shete or di mainta te ku seis or djatardi den siman hasta djasabra. Anto djadumingu nuebe pa dos. Nuebe or pa dos or, hiba mama buska su matanan aya na Ultimate Landscaping na Nijhofstraat. Kaminda ki e bin steta bou ei, bo ta haye na bo man drechi. Pa nort di kaminda, einan e ta situá. Esei ta e Aruba, Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, tur hende, Hulanda. Nos a stima boso tur, bai poko poko, i dor ku awe ta djaranson, mi kier a bisa bo esaki. Esaki ta un sunchi yen di energia pa alegrá bo dia, bo resto di dia awe. Esaki ta sali di mi kurason pa bosnan. Pasa un felis tardi te mea merdia si Dios ke. Klabá aki den riba Enfoke.